nẹ, a rẹn emwi ya nẹ. So that is just the plain truth. Ne iran ma rẹn, ne obọ vbe odọ ma rẹn, so many of them ma rẹn. U ma ru emwi dan vba, u ma ru emwi dan, you save your own, because ẹ wọ mu ẹ la ẹvbo ebo, ẹ yọn mu ẹ la ẹvbo ebo. You save your own self. You save your own life, you save your career. Maybe by now, de tu wẹ ta wẹ, ẹ, irẹn ọnrẹn o, but imẹ emwi ne ọ ru. Evba ni ẹzọ, ẹ gi ọnọkhua rrie ye uwẹ, but till today, a monitor wẹ. Because a wẹ ọmwa na, yeah, till today, a monitor wẹ. Gele wa in law, my brother, ẹvbo ebo wẹ dia. Ẹvbo ebo ye, ẹ ye. Wa in law. Ọ sẹ na wẹ Donisha. Italy use the word Donisha, Donisha ọmwa. So, this is the thing the followers ni rre odọ ma rẹn. This is the thing many people nọ rre ẹvbo ebo ma rẹn. A go, ẹvbo ebo a je na, otote computer, ima wa tota yan, uwẹ computer, uwẹ computer ma ya tota yan. So anything ne u rhirhi a ru, you are not smart. U ma smart, ẹvbo ima ma na smart, ẹvbo ebo, ẹvbo ima ma na smart. So egbe emwi vbenian, u ma rhie abe, a mistake yẹn tobọ irẹn based on wẹ ne uwa vbe na gba ọse, ọse ọ na mu ẹgogogo sẹ vberriọ, rhunmwuda wẹ ọse wa ka gba khin. Ẹhẹn, ọse ọ na mu ẹgogogo sẹ vberriọ, yẹn tobọ irẹn wẹ yes. Yẹn tobọ irẹn wẹ yes, egbe vbenian a gha tie ọmwa mwa, a vbe tie irẹn concerning uwẹ, the same thing ne uwẹ ru na yẹn a vbe ru, ọ kha wẹ irẹn ma rẹn wẹ, ọ ye ghan nuẹn. That thing, ọ ma smart then, ọ gha kha wẹ irẹn ma rẹn wẹ, ọ ye ghan nuẹn. Avbe iran mu ima eva picture ne picture office ne mẹ kere. You understand? So, evbo wa ghẹ wẹ, egbe iran wẹ, ne u ya so sẹ gbe, u ya so sẹ gbe, u ya so sẹ gbe. Wẹ ya ma lọ, ya wa bua, bua, bua. Wẹ tobọ uwẹ, wẹ rhie uhunmwu wẹ ye ẹbere, uwẹ rhie uhunmwu wẹ, uhunmwu wẹ, uwẹ rhie ye ẹbere. You understand me now? But eni vbe miẹn vbene I kẹ na ya narrate wẹ, na ya turn na turn all those things. Wẹ, gbe so, a mu ohu egbe vbe rrọọ, a mu ohu egbe, ọ vbe rrọọ. But ẹwaẹn, ẹhẹn, a ya do Nigeria. Emwi, because the ẹvbo ebo a je na, no, u ma wrong. U ma, I be following this case for good 1 week now. I be following this case. Wa, you know, this is my first time ne I ya ladian platform wẹ, ni, because I settle down and read the whole thing, and the truth of the matter, I tell am. So anybody like it, take it. Anybody don't like, don't take it. But ọse wa wẹ gba khin, just the issue ne we suppose, you know, ne we suppose, ne iran ru vbe case na is that people who really understand will tell you the truth, they will tell her the truth. U ma rhie abe, ne tobọ irẹn rhunmwuda ne uwa na ọse, egbe ẹtọ vbe mu ruẹ, you know, in one way or the other, ọ ya wa vbe na na, in other circumstances, a true, true, a wẹ na follow the law of the land. A wẹ na gele follow the law of the land. Irẹn, agbọn ya miẹn wẹ yes, u ma rhie abe, a gha gele tie ọmwa wẹ do larre, ọmwa na, u rẹn, ọ ma rẹn. Vbene ena ya tie uwẹ ni, already wẹ tobọ uwẹ, u gha mẹ wan, wẹ na tie uwẹ ba nẹ. Ne u rẹn sẹ vbe ọta, ne u ma rẹn ẹta, erriọ ọ ye. Erriọ wa ye. Ne u ma rẹn ẹta, erriọ irẹn sẹ vbọ, iran vbe rẹn wẹ erriọ irẹn sẹ vbọ, erriọ u ma rẹn sẹ vbọ, iran rẹn. So, owa ọmwa mu ọmwa mẹ vbe ke na ya ye ke emwa ne vbe le wan wẹ gbẹn so ka avbe followers emwa na, avbe some other people, you know, agba a rẹn fo, a rẹn fo ọghuọrre ni bun vbọ, a rẹn fo, a wa miẹn case, a wa sa fi ọgba, a suẹn a te emwi na, case na, mẹ ọ wẹ ẹmwẹ na sẹ, mẹ ọ wẹ emwi mọ mi yore sẹ, mẹ ọ wẹ emwi sẹ. No, case na, case na, egbe case vbiri. Yes, case na, ẹvbo ebo a die na, de Nigeria nọ, ọ vbe de Nigeria nọ, ẹhẹn, a vbe wẹ, a miẹn otọ ẹre. But emwa na, agbọn yan, except ne ọ rre ẹvbo ebo na ne ọ ma ọtẹn ẹmwata, ne ọ ma rẹn ne ọ sunu vbe ẹvbo ebo, ọ khian kha wẹ, yẹn ma really, yẹn ma rẹn the reality of what is happening in this country. So, ẹvbo ebo a ye na, my sister. So, the both side, what I see here, yẹn tobọ irẹn, ọ khẹke ni, yẹn tobọ irẹn, ọ vbe ya mwẹ kankan ne ọ rrọọ unu. Wọ gie ẹre, true, true. And I pick, before I enter this life, I pick one word. Uwẹ, the second prison ọ yo. Uwẹ don prove ẹre, do miẹn ne uwẹ vbe second prison ọ yo. So I've heard two words. Maybe ni mẹ je, ọmọ na biẹ ọkpọ wa khin. You understand? So there is a thing. True, true. If we gele gele, I was expecting that word from that other partner where second prison in Jonah, anywhere. But I was hearing that the first one, no, Jonah, ti wẹ nu so sẹ, but second one, no, jo, o ma so sẹ anywhere. So, but I see, you know, this case where gbẹnso ọmwa mu ọmwa, wẹ gbẹnso avbe followers na ni vbe koko rẹ yọ vbe ototọ na. Wẹ ne iran vbe ye ẹwaẹn, wẹ ne iran vbe ye ẹwaẹn. Gbẹnso avbe yo, wẹ ne iran ja, wẹ ne iran yo ọmwa mu ọmwa, ya koko rẹ yọ, wẹ ne iran la ọ, wẹ ne iran la ọ. You understand? So, So, eni miẹn sẹ vbọ, ọ ma rhie abe, wa ya wẹ sẹ o. Epa, Mummy Iyore ma rhie abe, Mummy Iyore ne u bẹghe na, yẹn je gha, ọ vbe ladian, ọ ma kpe okpia, ọ ma kpe okhuo. Vbe ọ jo, vbe ọ ladian vbe ọ ghẹ. That is number one. And number two, okpia ni ne uwẹ ta ni wẹ, ọ ni live video vbe odọ. Epa, okpia ni wa rre ẹvbo ebo kẹkan, ọ ma lọ ẹvbo ebo. Ighe TikTok 1 cent, 2 cent, ọ gualọ, ọ ma lọ ẹvbo ebo epa. Iran wa yanyan yọ kẹkan, rẹn ma rẹn ne ọ sunu vbe ẹvbo ebo, ọ ma rẹn left ọghe, ọ ma rẹn right ọghe. So, ne irẹn wa miẹn one coin, two coin vbe TikTok. Ne ọ dẹgbe mu the woman fi wahala, ẹ ma ni wa ye, wa dọmọ sa. Ẹ woman ni ye, ẹ ma ni. Mister Goodluck. Mister Goodluck, uwẹ sẹ vbene u ya na nẹ ẹmwẹ na, you just said it all. Because so many people are in this Europe, they don't know their right from their left. You know, they don't know the laws that govern them in the country they are living. Because from the way you analyze this whole thing, the first J ne ọ gha rrie, police na bu Mummy Iyore wẹ, uwẹ ọmwa na, ọ na wẹ irẹn rẹn. Gẹ na, that is how it's supposed to be. Because it dey tell Mummy Iyore wẹ irẹn ma rẹn okhuo ni, ẹzọ nọkhua, irẹn a ti mu egbe yi. Okay. Because iran emwi ya nẹ. There's nothing you are going to tell them that they don't know. They have controlled you and controlled everybody in that woman phone. Exactly. They know you and this person, you people are friends. By the time you now say you don't know this woman, you are indicting yourself the more. Okay. So I don't see anywhere where you for go wrong for the whole thing, you know. Thank God, God has vindicated you from this whole issue. Congratulations once more, Mummy Iyore. Wẹ sẹ, Rami, wẹ sẹ. Oh, yeah, okay. Iyore atọkpẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, mama, n zẹgẹ rhie wan, n zẹgẹ rhie ọmọ kherhe kẹ. Mummy Miracle. Mummy o. I will soon go to work, lao, ni wa zẹgẹ Ma. Ni atuẹre na, lao. Ọmọ ya tuẹre ni ẹgẹgẹ. Okay. Ẹhẹn. Wẹ sẹ, brother Goodluck, mummy, emwi ya ne Mister Goodluck wa tama, ẹmwata gele nọ. Osa wẹ sẹ, u ma rẹn, ẹhẹn, because wa gbalọ khian wẹ. Ẹvbo ebo na, they already have your profile, iran rẹn emwi ya nẹ, ọ siẹ. But emwi ne I bẹghe, because mẹ vbe a le ye side iran ni, ọ na ta ẹmwẹ ọkpa okhuo ni, ọ wẹ e life irẹn, ẹ ru wẹ, hey, let me hear. E life irẹn, ẹ ru wẹ i ru na. So I just pick that word and I know that, okay, this thing, ọ ma gberra igbọvo. Because vbene ọ ya ta wẹ life irẹn, irẹn ka live, irẹn ke a rrie khian, uwẹ i live na. Ije mẹ je ka mẹ khian otọ a? Life ne ka live, mẹ khian otọ, de life ne u ka live. Ọ vbe ne u ya khian otọ, mu camion ni a gbegbe. Eva ni mẹ na wa, that is why nene ọ na gualọ ọmwa ne ọ ma vbe hu ẹmwẹ wẹ ne iran ya, you know, push those, all this narrative and everything. At the end of the day, wa rhie relevance ne iran, iran i continue. Amwẹ okpia ni, I wa bẹghe ọmwa ne ọ create a platform under your name. Ẹhẹn. So avbe iran ni vbe talọ, it's just because they want to create a platform. Mommy, please, this period, this is not my own advice. In my way, no, the, but just my advice. When we ma we prayer season, the period now, they are all coming to distract us. And since then, Sister Miracle has been asking people for help for your traveling. All this is just to distract you from emwi ne ọ ma ne Osanobua. Yes, ti Jesu Kristi nọ mẹ. So, mommy, ẹ rhie too much relevance nia, Osanobua vindicate. Ẹ ẹmwata wa ladian na, ọ ma sẹ, ye ti wa viọ obọ kpa khara. De ti ma guan. Congratulations. Ẹ wẹ ya ghi jore, jore ma guan gele wẹ. Ẹ o, ẹ o. A wan vbe gbe vbe yan vbe na gba ẹtẹ mwẹ gian mẹ. Ye ne ọ gie, wa ya wa wẹ sẹ, wa ya fẹ ne guan yọ, Osanobua deba ya fẹfẹ, ke okpia ke okhuo ne ọ guan yọ. Wẹ vbe ọ na ẹmwẹ ladian, because mẹ ma rẹn wẹ girl na na, ẹ gha nọ, because ne girl na gha ta ẹmwẹ na, agbọn ya gha so, avbe sister mwẹ ya fian gha tie, u ma de gha gbọn, u ma de gha gbọn, ya gha so yọ. So that means ivbi ẹvbo ima, iran ghi wa ghe wẹ ẹvbo ebo, ọ ye na ye oko wu iran ni na hẹn na do a mu emwi ya fẹ ta vbe media. Emwi na, ẹmwẹ na wa lalọ aro na, emwi na vbe do a ta vbe uwu ẹbu na khin na. Wẹ ọmwa mu ọvbokhan kherhe a die ẹvbo ebo, do ya gbegbe a gia, wẹ ikiẹn kẹko, ọ vbe kpannọ ọmọ ni kua, a do ye eghan yọ. Emwi dan ne ọmwa ru, ọmwa ye eghan yi, orukhọ ne u ye eghan yi, my sister. And a ma gu ọmọ, a ma ka ọmọ dan, ọ rhie ẹvbo otọ, ọ rhie ẹvbo wetin dọlọ ẹre yi. Odẹ ghe point mwẹ na. Osanobua wẹ, because iran oni a wa ye, that's why yọghe ya wọ wẹ. Ma de ne okhuo na taba. Ọ wọ wẹ, life yẹn wẹ ghi live. A vbe live life ọmwa. Ẹghẹ na rre, ẹghẹ na rre ba ẹsẹ 12 years ago. Yẹn gha wẹ live video a. Yẹn gha mwẹ yẹn vbe video ma, wẹ life wẹ ghi live. That way life ne ya live nu wẹ ghi do a live na, udẹ ghe eke ne igbọvo ke suẹn. So this is just for you to know wẹ ọ na ya fẹfẹfẹ igbọvo na na ya gha khin. My brother, okobo ni a mu nene mwẹ gie. Ọ khẹke ne u ya werriegbe try ne u understand it, because ọ na emwi ọ vbe si nọ wẹ, emwi na mu gie ọmwa ta. U wa rẹn the gravity of the situation ọ rre otọ na, u gha fi ukpẹ wẹ ye uwẹ ne u gha guan yọ. Wẹ ọvbokhan kherhe, and the video rrọọ ne ọ na ya confess. Okhuo na ka ye eghan nẹ, my brother, emwa bun vbene okhuo na gha ye, emwa bun ni gbele ibiẹka wa vbe ẹvbo na vbe ẹghẹ ni. Iran gha gbele iran, wa ya mu iran fi ukpo, iran ru iran wẹ ivbi arabọ gbele iran. Erriọ iran ya gbele iran kua vbe ẹghẹ ni. So, wẹ vẹ ne a mu wẹ ye eghan, u ye suan, u ye go. Ọ ghe ne ọ ke la ke eghan rre na, ọ khẹke ne okobo ni, ima ni a tie, okobo iran wẹ iran tie, ima na tie ẹre. So, ọ khẹke ne ima ni, o di da epa okobo ni, ọ khẹke ne ọ ladian, ọ ta wẹ, ah, my sister, la wo wo wo, gbe a rrie owa, ladian, do tẹ mwẹ na vbe ba ẹre. La wo wo. Ẹ ta because iran gha họn. Okobo in law, okobo ma in law. Yes. Ebe, ebe, ma in law. Ẹdẹghẹ na. So, ete pa okobo ni in law. Ẹghẹ do, ẹghẹ sua okhuo na fi erhẹn. Just because wẹ, woman ni, wẹ ghe emwa ni ye eghan, emwa ni bu ma understand wẹ, ọmwa ye eghan nẹ, rere ghi mobọ de yọ sẹ. Because avbe emwi kherhe ne a gha rrie yọ, ne a gha rrie nẹ, vbe avbe ikhun ne a gha rrie ne ọ ya vbiẹ. Because ọ ma gha vbiẹ sẹ vbe uwu eghan, so a gha rrie emwi ne ọ ya vbiẹ. Emwi ni do affect ẹre. So based on wẹ epa okobo, ọ ni build a plan, ọ build ne emọ ọghẹ nian. Epa okobo na wa ko rhie chance nẹ wẹ, ah, ni ke gualọ opportunity ya, ya ye mọ mi ya build a platform, ma miẹn. So this is the time, I ma miẹn ya build ẹ na. Ọ na ko wẹ ma mu ẹ ladian, ọ na suẹn ta. Epa okobo, ẹre ọ ya winna, my brother. Even ya sẹ egbe ẹvbo ne u ye, de Spain ya wọ ye o, Greece ọ ye o, ẹre ọ ya winna. So, ọmwa ru emwi dan vbe ẹvbo, ọ ye eghan yọ. So, mummy ma mwẹ emwi ne ọ si uwu, miẹn na, wo, okhokho ne ọ do ye unu ya tae, wẹ ghe emwi ne ọ sunu, ẹ mummy ọ tae, you understand mwẹ na? So, a ghi na vbe tie mummy ni, epa okobo, a vbe tie wẹ vbe akhuẹ wẹ, uhunmwu okhuo na, u vbe ta wẹ u ma rẹn, wa miẹn emwi ne u gualọ vbe ẹghẹ ni. A na tie wẹ wẹ u rẹn ọmwa, u miẹn kue wẹ I rẹn, I rẹn. A gbọmwa wa ye wẹ I rẹn. So, inu vbe rẹn vbe uwu vbe tae, asọn wẹ gẹ ni testify nẹ, e proof gha rrọọ, ọ sẹ na te mu okhuo ni ye eghan, e te proof rẹ ghẹ ye eghan. You understand? La wo wo epa okobo, ima emwi ne a tie, epa okobo sẹ nọ. So, epa okobo, la wo wo ima rinmwian wẹ. Ne u try, ne u advice okhuo na, because wẹ ọkpa ẹkan hẹ te advice at this moment, because ẹmwẹ uwẹ rẹn rhie na. You understand? Ẹyẹn take na. Advice ne u khama wẹ, ne ọ try, ne ọ rhie la wa dia. Ne ẹghẹ ghi do a igba kpokpegbe ye emwi ne ọ ru na, because ọ wẹ egbe ye eghan for the third time. A 28 years vbe ẹvbo ebo, wa gha minus 16 years ye uwẹ rre ne ọ ya ye eghan, enu ukpo ghi ne ọ ya enjoy egbe ẹre. At least mama vbe khian ọma nẹ na, mama, ẹ ghi danmwẹ epa okobo, epa okobo ọ vba mu uwẹ fi ẹmwẹ. Eka, epa okobo ne ọ vba gbe uẹ career ẹkan, ẹ ghi danmwẹ ẹre. A rrie owa, emwi ne uwa wa ta, ọ already rhie ẹre ne mummy wa ne u try ne u te rhie, but ma ẹtin. Khama wẹ, mama, sorry. Vbe a ko wẹ short video wẹ, mummy, ye ọse mwẹ, ọse ne ẹdẹ gbọmwa, ẹ gui, sorry, emwi ne ọ sunu na. I te wa wu wẹ maybe wa defend mwẹ. Mama, a na ye ko rriọ ọmwa, a na ye ko viẹ, a na ye ko gba, a na defend ọmwa. Emwi ne ọ ma ru a ta, ọkhọn ne ọ do gba ovbi erha vbe iyuẹ nọ, vbene ọ vbe sẹ, ọ vbe ta, emọ vbe ta na. Ẹ ti deba wẹ, u te want to ya cover nuẹn a? A vbe cover nọ, a vbe emwi yo ni san. A ti cover nọ, my sister. You understand? So, la wo wo, ọmwa ne ọ epa okobo, ye ne ọ khama epa okobo wẹ, ẹre ya sunu vbe ẹvbo ebo, ne ọ la wo wo, ne ọ take it easy. You understand now? Because iran vbe la ẹvbo ebo, iran fi werriẹ agbọn, ẹre agbọn ghi sẹ, ẹre agbọn sẹ, my brother, wẹ te a rre ẹguọ mwẹ ne u ye evba ni, ne ọ ye na ẹguọ bu ne ọ rre Uselu. Ne u do a ta emwi ne ọ ma, ne u ghẹ ta, wẹ ghẹ ta epa, la wo wo. The full video ladian, wa, ọ ma wa send ẹ. Wa hold on. Okay, mom. The full video ladian. I ka kpọnmwẹ ọmwa ne ọ send ẹ gu mwẹ nẹ. It is very painful. So I had to go and look for the full video. Stay blessed. May God bless you too. Ah. Hello, ọtẹn mwẹ, Osanobua deba wẹ. Vbe video na ne u send gu mwẹ. May God bless you times million. Wẹ sẹ kakabọ. I ma wan nọ send the video rre. E the person ghẹ, e the person wa, ọ wa save ẹre. U bẹghe ẹre. A te wa bẹghe ẹre. Ọ ma send ẹre gu mwẹ na. Ọ wẹ is painful. Iran do bẹghe wẹ innocent ẹre I khin. So, gie a ghẹghẹ ne dike na guan. Ubẹghe, ubẹghe nọmba ọkpa nọ tu. Hello? Okay. Na ghe mẹ miẹn ẹghẹ nọ, away from 1 hour. Private number mwẹ na ni. Na ka ghe, mẹ ke nọ khin. Hello, God bless you. Mẹ ke nọ ke suẹn, but away from. La mu emwi ye unu rre, mu emwi ye unu rre, du unu gu mwẹ ko. Mu emwi ye unu rre, mu emwi ye unu rre. Ni gha wa nọ khin. Away from. Ẹ o, ọgbera nẹ, ẹ o, ọgbera nẹ, ẹ o. Ọlẹsu. Ẹ o, sa ẹtin wẹ. Ni ghe, unu a wa si nọ wẹ from, the person take gbọn yọ. Okay, from 1 hour 50 minutes, okay. Yeah, from 1 hour 50 minutes. That's it now. From 1 hour 50 minutes. Bẹghe, emwi na te vbe gue nẹ. Ah, again, iran wa ya sẹ nẹ. Wa sivbi emwi, I na ya mu ẹko ye ukpo, I na rhie emwi nẹ. I ma emwi ne I ru iran, iran ma dọmwẹ obọ vbe ẹkun. Ọmọ na mu wan nẹ, ọ tobọ ya gba vbe 5 years. Ọmọ a gbinna vbe school. Nene girl guan na o. Nene girl ne baby girl mu rre nọ si ẹre na mu baby girl yan guan na. Let's go there. Ọmwa na nọ wa send video na gu mwẹ, Osanobua deba wẹ. Wẹ sẹ do watch mwẹ, wẹ sẹ kakabọ. Ọmwa na wa save video na. Nọ na ẹti gualọ, wẹ ti ya gualọ. Mẹ ẹti gualọ video na. Wẹ mu ghi ye kekere. Ọnọtọ na gba oghe. Ovbi iye na gie a rrie odọ ọgbu. Ovbi iye na ke ẹvbo ebo tie. Iwan. Emwi ta rri ọvbe, ọ ma kẹkẹ na ya imitate ọghe ima. Ọ kẹkẹ na. Mummy, I love the one again. Wa sivbi emwi, I na ya mu ẹko ye ukpo, I na rhie emwi nẹ. I ma emwi ne I ru iran. E curse ne ọ rre ẹgbẹe ra, ọ bu sẹtin zọ. Adoghe gele, wa gi ima lele otosa evba ne ukpọje. Ọmwa odoghe gele, ẹwẹ ne uwa mu gie ọbo orriọ ye egbe wẹ je. Ẹghẹ ne gele na sọn. Toje, alọtokun te wu kie, toje, alọtokun te wu kie, to mẹ o. Toje, okun te wu kie, toje, agegege to wẹ to baba o. Ẹ o, ẹ o, atọkun wa to wẹ kie ra rẹ o. Otọkun wa to wẹ kie ra rẹ o. Unu send ẹre gie, unu send ẹre gie. Anọyi. I love the unu send ẹre gie. 50 minutes. Okay. Ẹnọ mẹ kena ti gu ẹwẹ. Ẹnọ mẹ kena ti gu mwẹ fianre. From 1 hour 50 minutes, okay. Mẹ na vbe na wẹ na ẹtẹ, de send ẹre gie. Epa wa mẹ send ẹre gue, u gua wẹ. Ne I ka send gue vbe ne odẹ, u ma gua wẹ. U gua wẹ pa. Emẹ happy na ya edit video mọ. Ẹ, wa na wẹ ne send ẹre. U mẹ happy. But wẹ ne gbe send ẹre. Ni wa go through the live full video. Ya khuẹ, iro wa ra khuẹ. Wa da vbe ọ suẹn ba. 1 hour 50 minutes ọ ya suẹn. This is the time of YouTube. Ẹmwẹ baby girl, ẹmwẹ family ọghẹ. Wa da vbe wa. Ọ wẹ te irẹn do talọ ma mwẹ, ẹmwẹ baby girl vbe family ọghẹ. Okay, let's start it. Emwi ta rri ọvbe, ọ ma kẹkẹ na ya imitate ọghe ima. Ọ kẹkẹ na ji ima iro. Ọ kẹkẹ na ta wẹ ivbi Ẹdo ya ghi iran, iran love egbe iran, iran support egbe iran. Emwi ne ọ ma ma, iran support ẹre. Eni ma gualọ. Wẹ vbe ne I ta na, brother, eni ma gualọ. So, di ivbi Calabar na ma, ọni ma kan ma. Di ivbi Igbo na ma, that is not our business. But our business na for we Edos, na ghẹ i gha gbegbe ye ẹse. Na love egbe ima, ọni emwi ne ima gualọ ma ni ivbi Ẹdo. Hello? Hello, Osaẹtin wẹ. Ti wẹ mọ mi kọ mọ mi rẹ wẹ, eni mẹ ba khin, ọse ọkpa rrie ne ọ gba wẹ mẹ. Okay. Iro ne u levba ye anointing vbe ọ ye vbe na, la ọmọ. Oghọghọ gha miẹn vbe eni Jesu. Okay. Okay, mom. Ite nọ sunu kena. U gha la anointing ọ ye vbe mwẹ na vbe ẹtin Jesus Christ. Okay, wa kẹ 1 minute. After this prayer, the girl here is on egbe. Anointing ọ ye vbe mwẹ ne ọ miẹn deliverance, a gha ka wẹ ba. Isẹ. Ma lua mẹ vbe mwẹ ya na erhunmwu, ma gha miẹn oghọghọ nọ rrọọ, obi ma gha kuku ne emwa mwẹ khian. Odetẹn, odetẹn. I ya khuẹ, I rre owa vbe akhuẹ, I rre owa, I ya khuẹ. Wọn. Mẹ do wẹ ghi bẹghe, Latin na ma flash gbe. Vbọ sunu? Mummy, wa, ọmọ ne iran tie ẹkpo ye kẹrẹ vberriọ ne ọ mu rre mẹ nọ. I, wẹ gha nọ a? Mẹ gha nọ. Ne ọ gha rre ẹvbo ne ọvbokhan buru mẹ ye. Ẹ, ne ọ rre mẹ. Vbe emwi ya ye? Wa da vbe ra? Vbene a ya suẹn. Ẹ yẹ ẹse baba, ẹ yẹ ẹse mummy, I wa suffer. Ẹ yẹ ẹse. Ẹ yẹ ẹse at all. E life mwẹ, I ma vbene iran ya wẹ, I ma vbene iran ya khu mwẹ khian. I ma emwi ne I ru iran re. But iran wẹ ne I ye ẹko wa sa ne iran, I ye ẹko wa sa ne iran. Iran wa zọ ẹkun. Iran ye ebe ya dile, iran ye ebe suffer mwẹ. But rhunmwuda wẹ iran wẹ iran na mu baby girl na, vbe rhunmwuda wẹ nọ? Rhunmwuda mẹ, I ma tọ gbalẹ egbe nẹ, I ma kpa ma rẹn eva. I ma kpa ma rẹn eva, I ma i da rre, ọ ma i te 4 months vbe rre vbe muẹn, I vbe iran muẹn. After vbe iran muẹn, the other month na biẹ. Wa da vbe ra? Uwẹ gha mu ẹko, uwẹ gha mu ẹko ye ukpo. I gha mu ẹko ye ukpo, ọ wẹ te must to asili ẹre ni, I na ya mu ẹko ye ukpo, I na rhie emwi nẹ. I ma emwi ne I ru iran, iran ma zọ. Wa da vbe ra? Ọmọ na mu wan nẹ, ọ tobọ ya gba ye 5 years. Ọmọ a gbinna vbe school, e social years ẹre ọ mwẹ re, owa ni a rhie mwẹ ye since 5 years, ẹ ye. Enena ọmọ ghi gbinna vbe school, ọmọ na mu ye ẹko, ya gbigbi agia. Iran ni ru iran ya kpokpo mwẹ, iran rhie ne imẹ lele ya khian, I ma ru iran emwi dan. Iran ye muẹn, iye gbadẹ ra fian igho owa. I vbe rhie igho gie iran, ọ zẹkpẹ iran vbe tie mwẹ ẹzọ vbe aro ẹbọ. Wa da vbe ra? Ọtiọnrẹn ibiẹ na, ne ọ si ghi rẹn ovbi ẹre ibiẹ na. Ma wẹ gha zẹ egbe ọse emwi ma rre owa, ẹ wẹ rhunmwuda ẹvbo ebo ma wẹ, ma wẹ ya rrọọ, ma wẹ ku nẹ vbe owa. Echukwudi. Echukwudi wẹ biẹ na. Echukwudi biẹ na. I ma ru iran emwi rhọkpa, I ma emwi ne iran wẹ ne I ru iran. I ma rẹn, erha uwa rre eku for 3 years plus. Eku ma die mwẹ. Iran ye ọgbalegbe mu mwẹ khian, ye ọgbalegbe gualọ mwẹ khian. Emwi ne I ma ru iran ba mwẹ ọghe lele. I ma emwi ne I si iran egbe. Iran nọ vbene I ya gba ọmọ ẹre, iran nọ, iran ma bother. Igbava ye je police station, iran nẹ ẹmwẹ baby girl, I ma rẹn, I ma emwi ne ọ ya tama iran vbe odọ ni, I ma rẹn. Wa da vbe ra? Ọ wẹ igbava yẹn je police station, iran gha nẹ irẹn ẹmwẹ baby girl. Ọmwa ọmọ ẹko ye ukpo. After 4 months ne ọ ya rre, iran na mu baby girl. Madam, your mom, your, A tu wa bẹghe guọ, wa bẹghe emwi nọ sunu da woman na, ne ọ na wẹ ne irẹn do mu yọ mwẹ egbe. Let's go again. But a ma mu wẹ ba irẹn. A ma mu mwẹ ba irẹn, ẹghẹ ne I ya hanmwa ni, ẹghẹ ne iran muẹn, I gha rre owa, ẹghẹ rhie ẹko gha khia mwẹ, I na, ọ na wẹ ne irẹn kpa, I na rre side ọghẹ. I ghi ra rre side ọghẹ, iran kpa wẹ ne I tota ye Mrs. Fo, trauma ọghe ima vbe zẹ Mrs. Akere. Ọ wẹ Mrs. Fo nẹ. Iran na do, iran da yi gbe ovbi ẹfio around 5, iran ya bọsi ma. Jare. Iran ya bọsi ma vbe owa. Iran i bọsi ma, iran na nọ mwẹ wẹ di mẹ họn. I na wẹ ima rre train station, I na, ọ na ye do gu mwẹ gba, I na gha miẹn iran wẹ ima rẹn ẹdẹ. Ye ovbi Nigeria mwẹ nọ. Da vbe ra? A wẹ baby girl na ye do gu irẹn guan, vbe police ghi bọsẹ owa vbe around 6. Ọ na ye do gu irẹn guan ni esi eni, ọ ma ghe camera rre evba nẹ. E police gha bọsẹ owa wẹ, you no need ne ọ ya wẹ, eta, eta, oh, wa set camera nẹ. Anything ne u rhirhi ta vba, iran translate ẹre. Don't do that. Wa wa ko separate egbe, wa ke obọ rre, iran zanzan, wa ke iran wẹ anything. Baby girl, u da vbe wa baby girl. Baby, u wẹ gbe. Ebe vbe wẹ, oyi ne obọ ọkpa, ọ vbe ya save mwẹ. Because de na ma vulo ladian, erha a gha ta khian vbe khokho. Iyore mu mwẹ ne police, a gha ta uhunmwu, vbene ọ wa vẹlẹ dan ne ọ wa ma sẹ. Ọ sẹ ne Osanobua na bi wẹ gie bẹibẹi. Vbe ne Osanobua ya gbinna ne ọmwa rẹn. Ọnii na te iran ya mu mwẹ gbe otọ, ọ ma ghe te iran ya cancel eni ne ọ na mwẹ khian vbe iyeke. Ke nọ ke na mwẹ, ọ gberra 18 years nẹ. Ogho, ogho mu ba mwẹ. Iyore rre ma da rẹn ne police, Iyore mu irẹn ye eghan igbava. Mẹ ye rre, a do wẹ wẹ mẹ do ẹke guess. Ọsẹ ne ọ ma na ghi mu mẹ. A te wa bẹghe ẹre, te irẹn gha ye ẹko, ẹkpẹlẹ ẹkẹ ya balance ne baby girl. Wẹ ne ọ sẹ ne police na do a muẹn, ne ọ do a guan. Iran ho ne girl na wa ta ladian vbe unu, wẹ baby girl ọ gele mu irẹn rre. A da ke mu iran kpa, baby girl rinmwian ẹn nẹ, wẹ ne ghẹ ta. Yes, the train station, I na wẹ. Wẹ na wẹ train station, I na wẹ. I na wẹ ilele iran. I na wẹ ilele iran, vbe emwi ne iran ya ru. Iran na wẹ okay. Iran na resign mẹ. Emwi iran ya kpa, iran design ọghẹ yi. Iran vbe a tie mwẹ vbe otọ, ọ tie mwẹ vbe ọ tie ẹbọ ne family, ọ ka mẹ, ọ ka ne family. A wẹ baby girl gha ke gha tie, ọ tie ẹbọ ne ọ rre vbe family yẹn. E baby girl ne ọ ghi kọn, ọ ghi kọn, ọ yọ nọ ghe odegbe ne ẹmwẹ wan. Wẹ emwi ne ọ si ẹe, wẹ rre uwu eghan. Wẹ a ku uwu eghan call girl na, wẹ mẹ de police lele phone ghẹ vbe ore. Ọ wẹ ọ ku uwu eghan tie, ọ tie ẹbọ ne erha irẹn, tie ẹbọ ne iye irẹn. So wẹ wa vbe ẹvbo rriọ wẹ e police ma rre phone girl na. E phone girl na ne uwẹ a wa cancel. Anything that concern this girl ma concern wẹ. U ye gha ku uwu eghan call ẹre, threaten ẹre. A te wa danmwẹ emwi ne ọ sunu na. Baby girl, u ma na miẹn, u ma na ta ẹmwata emwi ne ọ sẹ ne u na ye ghi gbava, wa su sẹ wo. Emwa a ya rẹn wẹ vbe odaro, a ya rẹn wẹ vbe iyeke. Wa lose emwi ne ọ rhie oghọghọ nuẹn, wa lose emwi ne ọ ye wẹ sẹ. Eni mwẹ ne Jesu mu mẹ ne uwẹ ne u do rhia, I rre uwu ẹko vbe a re mwẹ yo, ọ miẹn ikpia khin. Emwi ne I ru te I ya dọlọ ẹvbo yi. I ma khian otọ dẹ ne I ya la ẹvbo ebo. I ma khian otọ. Wẹ ọ gha khian otọ, wẹ ọ do ẹki human traffic. Vbene a lele uwẹ phone, a lele mwẹ phone. Vbene a monitor wẹ, a monitor imẹ. Vbe a wẹ. Ẹkpẹlẹ ẹkẹ ne ọ khuan nu ọ guan na. Arrange na hia. Ọna arrange. Abi wa ma vbe ta since how many days na wẹ the girl do gu mwẹ guan vbe rre YouTube. But I ma ghi yi the video. My sister, wẹ ne ọ mu video na rre, Osanobua mwẹ ọ deba wẹ. Ọ da wẹ a ma iyeke wẹ gha ma. Ne ọ vbe gbinna nu ẹghẹ vbe wẹ. Uwẹ sẹ wẹ ne ọ ya gu mwẹ mu video na ladian. I no de, I na gha na erhunmwu ne Osanobua. Vbe a ya miẹn video na, I gualọ ne ọ be the girl ma miẹn. After nọ ne vbe do tie ọvbokhan buru mẹ. Ne iran vbe gba vbe a yi iwinna ukpo vba. But ọvbokhan buru mẹ ghi yi iwinna ukpo vbe ẹre stop nẹ kpẹẹ. Irẹn ye yi iwinna ukpo ye vbe khian ẹwe. Ẹwe ne u khian ya declare ẹre. Ya declare ẹre, ya rhie ẹvbo uwa. Eke ne u na sign ya rre. Ya declare ẹwe ne u khian. Ya, cause iran wẹ egbe suẹn follow wẹ. Iran follow wẹ, iran vbe follow imẹ. Ya declare ẹre. A ma wẹ ne ọ ma wa kọn wa wa. Ah. Ghe emwi ne uwẹ ne u ya ru mwẹ khọ, ọ do khin mwẹ ọse. All those things, mẹ ma te jere na do vulo ladian again na. Wẹ a o, wẹ ghi sẹ wa gu tie ẹbọ mẹ, wa ghi ka mẹ, wa gu ghi mẹ. Abi mẹ ma lẹ sẹ wẹ a o, wẹ a o. I ma lẹ sẹ wẹ a, wa gu tie ẹbọ mẹ, wa gu tie ẹbọ ne family mwẹ. Abu wẹ ka rẹn family mwẹ a, ọ wẹ a o. Wa na tie ẹbọ mẹ rre, ẹdọkpa, ọ i zẹ ka mẹ, ka mẹ, ka mẹ, ka mẹ. Imoto te gbe ima ọmọ wa. Imoto na break yan ima. Uwẹ gha o, uwẹ gha ke call na. Mudia ne, wẹ na wa mu ẹko ju ukpo. Vbe iran sẹ tie ẹvbo ni o, e village, e mess. Mess. Uwẹ wa mu ẹko wa sẹ ukpo sẹ ẹdẹ ne uwa biẹ. Iwẹ ẹdẹ ni biẹ sẹ bi, I vbe ladian. Ọ tie mẹ, ọ ka mẹ. Ẹdẹ ne u vbe biẹ, ẹdẹ ne u vbe biẹ, te u vbe ji si ikpia gia vbe ẹdẹrriọ. Ẹdẹ ne u vbe biẹ, te u vbe ya gbe ikpia gia vbe ẹdẹrriọ. Yes, ijo, ọse mwẹ ọkpa ghẹ, ego ọkpa ni rẹn vbe evba, ọ gha khu mwẹ yo, wa rrie owa, mẹ ghi dẹ gbe mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Even sẹ mi titi, mẹ tọ ima na mu mwẹ gberra wa, ne unu biẹ mwẹ ya ru mwẹ. I ma ghi yan odẹ. Ku uwẹ kẹko ni, ebo ma bẹghe wẹ wu amwa, ne iran na mu wẹ. Iran dẹghe, iran dẹghe nẹ, jaka i mu gu ẹre. Ijo. Wẹ ya wẹ, wẹ ya. Baby girl, te sẹ na fe 25 or 30 years, te na. 12 years is too small. Usoro wi moto. Oh, ekue na mo su na wa mu eyi gbe agia. Emwa na họ tẹmwẹ ke fian ọghẹ ne ọ rrọọ. Ah, I ka wa vbe emwi na ti ma vbe ọmọ na egbọnọ na, I shi mi. Iran ma ẹwu wẹ gha mwa, iran ma ẹwu gha mwa. Ọ̀hẹn, ẹghẹ ne I ya rre, ẹkue 5 months I mu rre, because ẹghẹ ne I ya sẹ Libya, mẹ ma ghi hanmwa, because I ya mu obọ mwẹ yọ, I ma ghi hanmwa vbe I gha rre okua, etupu jọ ọkpa gha ta, u hanmwa, I na wẹ iran mwa, ne iran hanmwa, irẹn i tiẹn. Na because ni, I ka mu ọkpa, I ka mu eva kua nẹ, ọ ma rẹn, esu kiti ma rẹn, later, later, ya ta wẹ ọkpa yẹn. Ọ na wẹ ne irẹn ghi da wọn, ye risk nọ, at least ivbi a ta miẹn, ne irẹn ma wan, ti na da ma wẹ ma tẹ mwẹ marriage. Irẹn te a tama wẹ wẹ, because ẹghẹ gha winna vbe passport. Iran ti tama wẹ ghi yan wa because wẹ, ma wẹ ma tẹ mwẹ marriage dẹ. Ma ma tẹ mwẹ marriage, I ma rre relationship na, mwẹ marriage ma ta. I na gha ma wẹ mẹ a travel because ẹghẹ na work passport nẹ. Ọ na gha ma wẹ, ah, ne irẹn travel, ne irẹn si wẹ distance relationship. I na wẹ no problem, egbe Nigeria wẹ mẹ nẹ, I miẹn akpa. Erha ima wẹ ya wẹ, wẹ, wẹ. Ọ na do miẹn ghi ye, ọ sile, iran sile emwa, iran sile emwa kue kukugbe vbe ipalọ, iran wẹ, I nọ wẹ, ah, iye vbe otọ ne iran na, ọ wẹ te iran mu iran ye wẹ, wẹ na, ivbi iran la, ọ wẹ Libya, I na wẹ ya ye. Ọ wẹ irẹn gue, ọ ma kue ni tama iye, iran vbe eke tama iye ru ya ye. Ọni the boy, Chukwudi. Ẹdẹ na wo ke, amẹ mwẹ wẹ ẹghẹ rọ iran wa, ọ tie ne Chukwudi ma na kue, I ya kpa, I na wẹ I ya kpa. Igba i wẹ test. Vbe Nigeria ke kpọ, even convention ghi ma vbe wẹ test ne ima, ma ya, e test ya nọ, kọkọ na wẹ test ne ima, a ma miẹn. Ọtiọnrẹn nọ ne okhuo ne Chukwudi si mwẹ, nọọsi ne ọ vbe wẹ test mwẹ, ọ ma miẹn vbe te iran wa. Odẹ egbe Libya ọ na show. I ghi sẹ emwa na na, iran na tama rẹn wẹ, Arabu ọ mu ẹkun, mẹ na wa Arabu, even connection ma ghi ma nọ mu ima. Ovbi ẹre ọ sẹ to lele odẹ, e get ọghẹ rhọkpa ne iran ru erọ. Ọ tama Chukwudi wẹ igbiagia ọ mu adiẹ wẹ, ẹ Chukwudi na wẹ yẹn, na ẹwu wẹ yẹn ya mu ẹgbẹ yẹn gha kue, ẹ Chukwudi na wẹ ya mu ọre, u ya replace ẹre. Ẹ wẹ rhunmwuda ẹ wẹ bu ya rre. Ọ wẹ ne Chukwudi din na ẹghẹ ne ọ yan ẹko. Chukwudi na wẹ for life, iran ọmọ ma na. Dọmwẹ, dọmwẹ na wẹ ne Chukwudi din na wẹ a ta. E baby girl. E baby girl na wẹ ne Chukwudi din na wẹ ghe ọ yan, ọ wẹ ọ yan ẹko. Ẹ, ọ yan ẹko ghe Arabu ọ yan wọn. Ọ wa Arabu ọ yan wọn. I gele tie ọmọ ni na ke Chukwudi, tito de ọmọ ni ye ke Chukwudi. Emwa ni nọ ya miẹn ya go. E Chukwudi na hin na, e Chukwudi na hin. Iji, wẹ na wa mu ẹko wa sẹ ẹdẹ ne uwa biẹ, wẹ na wa ju. Ọdẹ ọni yẹ, ọdẹ ọni yẹ kpa nọ, elede ọkpa na te ma mi nọ nọ biẹ ọre, ọni na rre, ọni na gha mẹ wẹ ma dẹ ye ohanmwẹ, ọ tie ne ẹko na ma na ladian, ohanmwẹ ne ọ ya lo zẹ, ọ tie ne ẹko na, ọ na nọ unu kin nọ, I na wẹ 5 months ọ gba na, 5 months, okay, 2 days, 3 days, ne ọ gba ye 5 months. Ẹkhu ni na hu wẹ agbọn na, ọ na wan, ukhu ni ne ọ te, ne ọ te gbe, ọni na gbele ẹdugbe toilet, ọ na wen nene small star. Ọ te viọ ukhunmwu nuẹn nu wẹ? Yes, ọ te viọ ukhunmwu mẹ ni. Iji. Wẹ na miẹn ukhunmwu ni? I ma miẹn, emwa mi nọ miẹn ukhunmwu ni. Ọ si ọ miẹn ukhunmwu ni, ọ na ya gbele ye toilet. Ọ na wẹ, ah, uwẹ kin uwẹ a gbe gẹ na wa. Wẹ ma de ghẹ ẹko na diọ wan nẹ, vbe ọmọ na, ọ ghi khian, ọ yan ẹko, ọ khian rre vbe ẹko. Ọni na wẹ di mẹ feel ọmọ rọ mẹ, ke na wẹ ke fine mẹ suẹn feel ẹre, ya rre ẹko, I ma feel ẹre. Anytime I ya ta wẹ ya cut, ya kpan nọ, I suẹn khuọnmwi vbe odẹ. So, e connection ghi ma ghi ma keke le do kpan nọ, le mọ na wọn ni mwẹ. Ọ wẹ ne iran wẹ gbe ta, wẹ ya kpan nọ yọ ọkhan na, ne iran i ta unu mwẹ, ne iran khian unu mwẹ, ọ tie ne I na khuọnmwi na. Anytime I ya ta, ya khuọnmwi. I ma, I na do dia, I ghi ta, but ọ khama, ọ sa ni ọ khama, wẹ ne a ye obọ ra, I tama ẹn wẹ, I kpan nọ wẹ, ọ kpan nọ kie odẹ ni. Anytime I ya tama ẹn, I khuọnmwi. Ẹ o, wẹ I wa mu ẹko ne a rhie ukpo, ebo ẹdẹ bẹghe wu amwa. Iran, ọ mwẹ vbene I ya, vbene ọ, jaka ne ọ mu mẹ vbene I ya da ẹre. Iran mu obọ, iran wẹ ẹko mwẹ wa dugba kẹkan. Because iran ghẹ ya hanmwa ni na mwẹ egbe. Eo, iji ya sẹ egbe de ne uwa biẹ, ọ na ye ẹtin ye ukpo. Iji. Ẹdẹ ne I biẹ ye ukpo, igbọn mwẹ bọ ọkpa ne ọ do a mu ẹn vbe ẹghẹ rọ ni. Ebo, because erha mwẹ wu nẹ, erha ọ mẹ 1 year, erha mwẹ wu. Ebo ni a rre, ọ mu mwẹ yi ukpo rre. A ma dọ gbalegbe ebo ni khin. Ọ rhie igho mẹ. Ọ da vbe wa, ọ wa mwẹ ẹbọ ọkpa ne ọ do a mu irẹn ye ukpo, a de ebo ni rẹn ghọ hanmwa. Ọ wẹ ebo ni a rre ọ yi igho ni rẹn, wa ma dọ gbalegbe ebo ni khin, u ma de ebo ni dọ sẹtin camera jọ, you don't know. U do a mu ba mwẹ. Uwẹ mọ si eghan, eghan ni ma na obọ ma wẹ, a ma invite mwẹ. Viẹ di proof rre, viẹ di ebe rre, ne u ya jege 12 years. Viọ ẹre, a gha invite mwẹ, ọ vbe a rre nene ebe. Ne u ya jege 4 years. A nọ mwẹ ọta gin na wẹ I guan ẹn. I ma wẹ nene emwi, wẹ mwẹ guess na, uwẹ ru ọghe uwẹ mwẹ guess. Otọ u khian, u khian ne otọ. But that is not my business. Ya tama gbalegbe. But igbiagia tama gbalegbe ghe ugbe. Because a ji igbiagia ya mu ọmwa ye gha. Never in life in France. Anybody ne uwa mu case na gie, wa tama ẹn ne ọ viọ ebe ne ọ ya jege 10, 12 years rre. Viọ rre ne uwa vbe send ẹre gu mẹ ne imẹ viọ. Imẹ viọ ne lawyer. De rre nọ, de fake nọ. De ne imẹ rrọọ, de ne imẹ rrọọ. Ọni a mu ovbi French rre ne ọ do tota ma baba ne ọ tie ẹre ma wa. Ọ sẹ ne ọ na to ghe, vbe a wẹ, vbe a wẹ. Ọna ẹ ne ọ biẹ iyẹn yọn ghi yuẹ, ne u mu rre, ghẹ obẹ ghe guọ. De te ovbi ọkhan na rran nu, u vbe a wu ye ghan forever. Because a camera vbe phone wẹ ne iran control, ọ zẹ ne iran fi 12 years ne uwẹ. E video na na bu police a khan, wẹ ghe you are another trouble. I gha cross mad vbe rhie eba, potted plant ne a ya mu yu ọhun na. You will be in trouble. You will be in trouble. This is the third one rhie na. Because you are a wicked person. Ne I na tama emwa wẹ wicked, iran ghe te bata. Ọmwa ne ọ ma wicked, ye te ta ghe wicked. Wẹ ọmwa ne ọ biẹ ọmọ ọkpa, ọmọ eva ọ biẹ oyo ghẹ gbe ne ọkpa wa, ọkọ ọkpa. U ma te miẹn ovbi ọkhan na wẹ biẹ ẹ ji winna ukpo, wẹ biẹ ne ọ ke ji winna ukpo. You allow this girl ne ọ mu ẹko ye ukpo, wẹ te ọ to ghe. E police ma miẹn proof, vbe iran gu fian ghe 12 years nuẹn. A ma na miẹn proof, vbe iran gu fian ghe 12 years nuẹn. A fian ghe 12 years nuẹn without proof. No be French people. Oyibo no be like that. No, no. Ẹ to ghe ji vbe ẹrọ hu. A story again, ẹ ya mu wẹ ye ghan. Ọnii a rre, ọ mu mwẹ yi ukpo rre. Ọnii ọ ebo ni rhie igho mẹ. Ọ rhie igho mẹ, ọ wẹ ne I tota ye emwa na, I tota ye owa ghẹ. Ọ gha ma mwẹ wẹ irẹn ghe ọmwa mu, I wẹ ọmwa mu mwẹ rre. Ọmwa ma mu mwẹ rre, mẹ ọ tobọ mwẹ rre. Ebo na mu ẹn ye owa ẹre. Ọ wẹ ọmwa mu mwẹ rre, ọ wẹ igho na, ya ya sẹ to wẹ ghẹ na. Ya wẹ, I ke do biẹ, I ke fo ne ma ghi miẹn ebo ni. Owa ghẹ ma ghi yọn. Wa danmwehọ, because iwinna iPhone. Hey, hey, wa danmwehọ story. Vbe ọ hanmwa, ebo do a mu ẹvbo ukpo, ọ mu ẹre ye owa. Ọ wẹ ebo ma lovbiẹ ẹki, ebo a jigho ne ebo a tama wẹ ọmwa mu wẹ rre. Ọ wẹ irẹn ya khama ebo wẹ ọmwa ma mu irẹn rre, ọ wẹ ebo wẹ oghota, ọmwa mu wẹ rre. Ọ wẹ irẹn ghi biẹ ne mẹ werriegbe miẹn ebo. Owa ebo irẹn mẹ werriegbe họn ẹn. Ebo change direction, ebo kpa. Ọ finish, ọ finish, that is a secret ọgbalegbe. Iran ni ma ye ẹvbo, erriọ iran wẹ vbe France. Baby girl, u danmwehọ a? Oh. Igbọvo ma, ne a ya kpokpe ne ọ fe sẹ wẹ, tama wẹ ne ọ zẹ odẹ, ne ọ gie odẹ ma wẹ ne agbọn miẹn eke na ma wẹ. Ne a ya kpokpo mwẹ, de te ubunmwu iran de wẹ, Iyore, obọ da mwẹ, ẹwe ghi khian. Iran ya ne ọ rhie mwẹ a die ni do a gbe igbiagia, iran ba igbiagia, imẹ ye rre evba, lahọ, help mwẹ, te I help wẹ. Ne u na do a kpokpo mwẹ. Ne u na do, ne u te do wẹ, ne u do mu mwẹ ni rhia. Who God has blessed, no one can curse. I am a blessed child. I am born to rule, and I also born to shine. I am also born to be on top. Ne agbọn ma mẹ ti lo, agbọn ta wẹ top proud. Because I have confidence in myself. Obọ mwẹ wan, ekhọe mwẹ wan. You see, ah, obọ mwẹ wan, ekhọe mwẹ wan. Look at you today. See shame and disgrace. Emwi na te gue nẹ vbe YouTube. This thing happened almost 4 years ago or 5 years. Bẹghe gha sua sua gele ye ebe gue, eru moi, ne ọ kẹtin kpọ gha de fi ẹtin. There is nobody vbe Paris ne ọ jeghe 4 years, jeghe 12 years. Eghọn kpọkpa ọmwa Joseph, from there, u do wise, u do stay away vbe emwi ne police wẹ ne uwẹ gbobọ yi, ọ ghẹ rrọọ vberriọ. Bẹghe ghe police ne ọ gha mu ẹre ye owa, ọnii ọ gbalegbe nọ. Ọ gbalegbe. Ọ finish iwinna ghẹ ne ọ na kpa. Ovbi ọgha na ma rẹn, I da rre nọ. Let me take it back small. Wa rhie ọsẹ otọ. Iran na wẹ mwẹ, okay, iran wẹ ne I lele. Oh. Iran wẹ I lele iran. Vbọ sunu ẹ? Iran wẹ I lele iran vbe emwi ne imẹ ya ru, iran na wẹ okay, iran na resign mẹ, erriọ iran ya kpa, I ya design ọghẹ yi. Iran vbe a tie mwẹ vbe otọ, ọ tie mwẹ vbe ọ tie ẹbọ ne family, ọ ga mẹ, ọ ga ne family mwẹ. I ma rẹn emwi ne I si, ẹ na wẹ mọ tie muẹn, ọ wẹ a o, very soon wa gu tie ẹbọ mẹ, wa ghi ka mẹ, wa gu ghi mẹ. Abi mẹ ma lẹ zẹ uwẹ a, ọ wẹ a o. I ma lẹ zẹ. Ẹwe, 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 ẹwe ne ọ rre uwu eghan, ne ọ ye tie ovbi ọkhan ne ọ gha hanmwa. Dẹbo ne ọ kpe nuẹn, ne ọ bo ma na ta ẹmwata ma wẹ, wẹ you are a mugu. Wa rre uwu eghan, wa threaten ọmwa ne ọ rre, ọmwa ne ọ rre life police. Ọmwa ne police ho ne ọ use ya beat wẹ fua. Na, emwa ne police viẹ ne ọ ba ghẹ ye many computer na control. Wa ko wẹ gha call ẹ threaten ẹ. Mua, u gu ladian nẹ, wẹ na me put you there. Bring the proof. Ebe ne u ya je ghe 12 years na viọ ẹre. But 4 years, ẹ rhunmwuda wa na tie mwẹ, rhunmwuda ishegbe. A na tie mwẹ. From there, after ishegbe investigation, a na nọ mwẹ ọta wẹ. I na wẹ irẹn wẹ ghi gbe agiọ gbe, I still repeat am. But the 12 years, I didn't know anything about. Viẹ the paper rẹ ọghe the 12 years, de ni mwẹ ru wẹ. Ẹ viọ ọghe 4 years. Una viọ ọghe 4 years ke bẹibẹi. De wẹ ebẹibẹi kọn gbe. Ai. Oh. Ebẹibẹi wẹ ma date emwi ne ọ viọ gie uwẹ, ma tama wẹ, okay, ọghe 12 years vbe ọ viọ ọre, u ma nọ ẹn. Because u ma miẹn uhu Iyore unu, uwẹ mwẹ gbuẹ. Ne ẹse ne unu gbuẹ. Ekhue ma mu wẹ nẹ na. Ẹtu wẹ, wa gu tie ẹbọ mẹ, wa gu tie ẹbọ ne family mwẹ. Abu wẹ kan family mwẹ, ọ wẹ a o. Wa na tie ẹbọ mẹ vbe, ẹdọkpa, ọ i zẹ kamẹ, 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 kamẹ. Imoto te gbe ima wọn mu wa. Imoto na break ya ma. Mudia ne wẹ na wa mu ẹko ju ukpo. Vbe ya sẹ tie ẹvbo ni o, e village, e mess. Mess bi. Ugbẹn wa mu ẹko wa sẹ ukpo sẹ ẹdẹ ne uwa biẹ. Iwẹ ẹdẹ ni biẹ sẹ bi, I vbe ladian. Ọ tie mẹ, ọ ka mẹ. Ẹdẹ ne u vbe biẹ, ẹdẹ ne u vbe biẹ, tu vbe ji si ikpia gia vbe ẹdẹrriọ. Ma? Ẹdẹ ne u vbe biẹ, tu vbe ya gbe ikpia gia vbe ẹdẹrriọ. Yes, ijo, ọsẹ vbe ọkpa rẹ, ego ọkpa ni rẹn vbe ọ gha ku mwẹ yo, wa rrie owa, amẹ ghi zẹ gbe mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọna ma sẹ ne ọ gbalegbe ya mu ọmwa. Ọmwa na do, u gha miẹn mwẹ oghe ne ọ kọkọ miẹn wẹ. U gha miẹn mwẹ oghe ne ọ sọ nọ na. U gha miẹn ẹzọ ne ọ sọ nọ na. Ku wẹ kẹ ko. Asua gha sua wẹ miẹn okhuo ne ọ kua. Iran na mu wẹ. Iran dẹghe ne daka i mu gu ẹ. Ijo. Wẹ ya gu uwu imoto, ota uwu imoto ni. Ẹ, uwu imoto imẹ tuorre, edian ta tuorre, u tuorre uwu imoto. Oh, ekue na mu osu ne ọ wa mu ẹyi gbiagia. Iji vbe o. Irẹn din sha. Iji. I ka wa vbe emwi na ti ma vbe ọmọ na egbọnọ na. Iji vbe. Wa gu mwẹ danmwẹ egbọ na kọ fo. Iran ma ẹwu wẹ gha mwa, iran ma ẹwu gha mwa. Ovbi iji mẹ, mẹ ma mu ovbi iji mẹ ke gbe vbe owa. A ma wẹ kpoli yẹ kẹ. God forbid. Ikọ ya mu obọ mwẹ yọ. I ma ghi hanmwa vbe I gha rre okpia, etupu jọ ọkpa gha ta, uwu hanmwa, iran wẹ iran mwa, iran hanmwa, irẹn i gie. I mu ẹvbo dan kẹre. Tama ọtiẹn ne okpia ne ọ dẹ wa vbe a ni khin. Anything concerning ẹbọ ne ọ wa fo. Hanmwa. Ya wẹ, I ke do biẹ, I dẹkun ne ma ghi miẹn ebo ni, owa ghẹ ma ghi yọn. Iye ra mwẹ, ugbẹn a je na na, wẹ ye rre the village a? Emẹ ye rre mẹ, mẹ si wan na yi. Ije, wẹ mi je Gloria. Ghẹ ya, teacher ọkpa ma ye, teacher ọghe iran dia kẹ ọghe ima. Ẹghẹ ne uwẹ na hanmwa ni, ije Glory bẹghe uwẹ hanmwa. Iye Glory yan ẹmwẹ ma mi nọ na, yọn miẹn ogun ni. Iye Glory ọ miẹn ogun ne ọ filo kua, iye Glory bẹghe uwẹ gha hanmwa vbe uwẹ mu ẹko ye ukpo. Iye Glory gha gu ẹbe igun ẹmwẹ mwẹ si ẹzọ ne iran eva vbe ẹghẹrriọ. Ọ ma kue. Ọ wẹ te iran, ọ wẹ iran rẹn ghi mẹ, ọ ma iran purposely mu mwẹ rre. Different different talk, different different talk gha tama mwẹ vbe ẹghẹ, ọ iran tie ẹbọ mẹ. Kẹkẹ ovbi eka kpa iran wẹ gba rre owa. Iran tie ẹbọ mẹ, different different wo iran feel ka gun mwẹ. E mummy vbo, e mummy ẹ wu vbe a mwa. Ena vbe ọ kha buru mẹ. Iye mwẹ, ẹghẹ ne ma i tama ẹko, mẹ te 7 months nẹ, because mẹ gbe te 7 months nẹ, mẹ ke tama iran, my family mwẹ ma rẹn vbe owa vbe kpa. Ẹ o, e mummy, e mummy mẹ kha, e mummy nọ rre evba, mummy nọ rre vbe owa evba. Ọ gha rẹn ghi yan mwa. E mummy rẹn vbe owa evba. Mummy ma ni nọ, ọ gha rẹn. Iran rẹn, avbe ọse ọre ni rre mẹ diọn na, iran rẹn ghi yan mwa, iran ya rẹn. Iye mwẹ. Ototo. Ọtiọnrẹn mwẹ zọ wa wẹ bọ. I na ya ru, mẹ ru rhie emwi ne uwa, ọ wẹ rhie emwi nẹ, iye iran tama mwẹ, ọ wẹ dẹ ne I na biẹ ne ovbi iran, ọ wẹ iran ru mwẹ emwi nẹ, I na ya ru na. Mẹ rhie emwi, mẹ rhie emwi nẹ. Ọ gha mu uwa ghi mẹ rhie emwi nẹ, iye ọta na yan ghe ebe ni. Ọ na yan ghe, I na nọ vbe agbọn, wa gu yan ghe ebe na. Ọ wẹ ni, ọ ma ka irẹn, iran na yan ghe, mẹ ya biẹ ne wẹ egbe continue. Wa danmwehọ. Danmwẹ ne ọ yan ghe nene, ọ ni baby girl. Ọ na yan ghe. Ẹghẹ ne I da rre, mẹ gbe te 2 months. Igho ni ehuan nẹ, ẹghẹ ne ọ gberra, ọ gberra 5000 something. Ni ehuan nẹ, ọ yan na yan ghe ebe ni. I ma gbe te 2 months. Ya rinmwian wẹ. Wọn, jobọ wẹ khọ. Abẹghe. Emwi ne ọ sunu, wa tie mwẹ vbe akhuẹ. Abẹghe. Wa nọ bi jẹ mẹ. Enọ be baby girl. Ni I love iran, ne iran miẹn gha vbe ẹkun mwẹ gua vbe ọgbaleke, enọ be contact ọghe iran, ọghe iran, even tẹ yẹn te, I lẹ emwi ọmwa ne ọ ba ya si mẹ. Ọ tie mwẹ gbe te ka mẹ i tie mwẹ, lawyer mwẹ wẹ ne uwẹ i tie mwẹ. Okay. Ẹ i gha tie mwẹ, ẹ i gha ta lawyer mwẹ wẹ fun. Okay. Ọna emwi ni gu ẹre gu iba right from time. Wa danmwehọ. Ọ guan vbe fun ẹ control. Wa danmwehọ. Ọna emwi ni gu ẹre gu iba right from time. Ọ guan vbe fun ẹ control. Emwi ni vbe ta. Ọ guan pra, pra, pra. Iwe ko guan, ọ wẹ yẹn ye ghan. Because imẹ ka ye ghan na, a ghi kọn gbava. Mẹ wẹ efun, iran must la wẹ re. Iwe utiti ne a vbe wẹ kherhe kherhe na, gu vbe khẹ otọ. Vbene u khian otọ na, ọ khẹke ne u khẹ ye egbe. Mẹ wẹ iran nọ lu ikpakpa erhan ghẹ, iran wẹ emwi wala, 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 wala. Mẹ lu ikpakpa erhan, Osanobua mu ẹtin yan. Baby girl, bẹghe ghi mẹ orinmwian ne ọ mu ekhọe rrie otọ. A ru sẹ I na vbe wẹ ne ọ rhie ne ọ bi ye baby girl mẹ. Te sẹ wẹ iran mu iran rrie aro ẹbọ. Bẹghe gua. Ovbi iye mwẹ. Ọmọ efo na mwẹ, wa mute, ọmọ efo. Ọma, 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 carry on, ọma, ọma, carry on. Wa ga wa kpe efo, wa danmwehọ. Unu ẹ guan prai, prai, prai. Ọ na tie wẹ, e baby girl gha tie wẹ, tama ẹwe wẹ ne ọ tie mwẹ. Okay. Tama ẹwe wẹ ne ọ tie mwẹ. I wa ho ni rhie ibude nẹ. Wa danmwehọ. Sorry o, ma nọ ghẹ wẹ wọ, you know, but I need to talk to her. Wẹ nọ sẹ ne ima na guan vbe na, no dẹ na ima vbe ọtiọnrẹn nọ rre Japan wa gba guan. Te imẹ wa surprise, wẹ do tie. Mẹ forgive irẹn nẹ, no dẹ. Nene ọtiọnrẹn, nene ọtiọnrẹn, ọ te ka vbe gun ẹbọ, a vbe contact na, ni nọ si na, even ọtiọnrẹn, ọ vbe a gui, nọ si ni irẹn, nọ si ni irẹn, a viẹ ni irẹn si, ọ vbe a gui, ọ wẹ ni ẹzẹ yọ, ọ wẹ ni ẹ a ta, ọ wẹ ya wẹ egbe a ni a họn ghi a ta, irẹn gbe mwẹ wa, I na tama wẹ, ọ ma gun mwẹ ga wọn. I na wẹ, ẹ gu mwẹ ga wọn, I rhie emwi rhọkpa ne I gha rre hospital, I da biẹ, iran ma rhie contact mwẹ nẹ. Ọ wẹ do ọmọ vbe igba ovbi mwẹ, na wẹ ọmọ gba rre nọkpa ovbi mwẹ. I na wẹ ovbi agbọn ne iran wẹ te gba gu nọ, ọ te wẹ ne ọ gba vbe mwẹ. I na wẹ ọnii, ọ ma ẹtin ne ọ la ẹse. Ọnii na wa bẹt da mwẹ, ọmọmọ, ọ i bẹt, emama tie mwẹ vbe uwu eghan wẹ, ọmọ, emwa akpa ni ima gha winna rẹ. Ẹwẹ baby girl tie vbe uwu eghan. Vbene ọ ya winna, I ma like. Gu mwẹ tama wẹ emwi ọkpa. Ma bẹghe wẹ, a to ghe ma a vbe ghian. Vbene u te, wa te ta wẹ, ọvbokhan ọtiọnrẹn u khin. Because a ya investigate, ẹvbo ni ye tuẹn, gba ni winna vbe ẹvbo ni wa i bun gbe wa i sis. Ẹvbo ni si egbe na vbe winna. Wẹ si egbe na, that black girl ni. Yeah. Si egbe nọ ke nati vbe rre. Biẹ nati iran wọ. Yeah. Old school nọ ma, ihọn, I ka vbe Paris. So, wa ni winna vba ni na, iran gie ebo. Vbene I je Gloria General na, I ti gie ebo, ọ ya zọ ọse. Just to know everything about you. So wẹ gha tuoghe, u need deal with you, 'cause iran rẹn ẹmwata ne ọ rrọọ nẹ. Ivbi ọgbalegbe friendship, don't play with them, eh. Iran rẹn ẹmwata ne ọ rrọọ nẹ wẹ, ghe vbene u ya rre, ọ wẹ wa ne u khin. Ivbi Ẹdo ni rre evba ọ vbe tama boyfriend iran, ne iran giẹgiẹ iran wẹ, wẹ ya friend so so person, ya friend Iziegbe, or ya friend mommy, or ya friend ọna mwa. Just to know everything concerning. And number two, na de gbe owa ni egbe iran set camera jọ. Wa i gu tuoghe, u ghẹ te tuoghe na. Wẹ kpa wẹ, wẹ wẹ ni ta vberriọ ni, because mẹ vberriọ ni, mẹ vbene tian ye. I ma vbene ọ ye, I ma vbene iran ru ẹmwẹ, ẹmwẹ ọgba. Wa ọvbokhan tie ọkhin, u wẹ gẹ ọghẹ na. Ọvbokhan tie ọkhin, u wẹ gẹ ọghẹ sẹtin lo wẹ. So, uwẹ, u rhie igho nẹ, u rhie igho nẹ, Baba, vbene ya guan vbe eke. Ma gbalẹ egbe, 'cause iran rẹn ẹmwata ne ọ rrọọ nẹ. Vbene wẹ ni tama, even till death, nene mwẹ, iran ya ta ẹre, I guan kẹ mwẹ ni, I wẹ ne iran sẹ mwẹ sẹ ni. Mudia nẹ, a mu iran rrie uwu eghan nẹ na, rẹn kere ba wẹ ẹbọ gie uwẹ a? Uwu eghan ni, ọ wẹ iye Chukwu yọ call mwẹ wẹ, ne ọ rhie ba wẹ ẹbọ gu mwẹ. Ele to tie rẹn wẹ, ẹ i rhie ba wẹ ẹbọ gu mwẹ, irẹn rhie wa ba wẹ ẹbọ gie iye Chukwu di vbe Osa ni ọmwẹ yẹn. Ẹ na wẹ okay, ẹmwẹ na ya, ẹbọ ni, ọ kẹ mwẹ ya. Ọ na rhie ba wẹ ẹbọ gie ovbi iye. Ovbi iye ne ọ sinmwi irẹn, ọ vbe rre uwu eghan. Eo, ọnise, emwi ya ma wọ. Ọ gha tie, wo rhie number mwẹ nọ wọ, uwẹ Mummy Iyore wẹ ne u rhie number mwẹ. Yo ni wa advice, vbene ọ wa rre uwu eghan ni na, ọ khẹke ne ọ wẹ prayer, no forget anything concerning ẹbọ. Emwi ne I vbe tama ọtiọnrẹn ne okpia ne odẹ wa vbe a ni khin. Anything concerning ẹbọ, ne ọ wa forget, ọ wa concentrate the prayer, ne ọ ladian. Because Iye Chukwu di nọ rọ, ẹ wa ya. Bẹ́ẹ̀ ni, tari eke wẹ, baby girl. Nọ dọmọ bọ rẹ kun, because mẹ ma understand. Vbene I ya mina mi ya, I ma like ẹ. Ẹ social media, ne iran zẹyọ, iran zẹyọ mẹ, iran vbe sẹ mẹ, iran vbe tọ ọmọ ọmọ rre. I vbe call human rights lawyer, iran human rights wi ikpẹ gbe nẹ vbe, ikpẹ gbe nẹ vbe rre ku, vbe a gu rre rre ku, vbe gu 3 years plus. Vbe ọ sunu, I na wi ma rẹn. Iran yo, iran wẹ ne iran rrie owa, iran give me feedback. Iran igba ba miẹn. Mudia, mudia, mudia. Ọ ghe rhie iku ni ẹ o, ọ ma ẹdẹ kpẹgbe, girlfriend mẹ rọ nọ gbe 7 years. But vbene u rhie iku ni, a ye pay nuẹn na, wẹ relax. Iran rhie ebe nuẹn, so that wa store emwi ne u gbẹn story wẹ. Tie mwẹ vbe akhuẹ. Iran rhie ebe nuẹn, relax. Azẹn sẹtin da wẹ obọ yi. I think ovbi mẹ ba mwẹ ọghe khin na. Ne ọkpọkpọ gha rhie amẹ ru mwẹ, emwi ya ne ọ mwamwa da wẹ ọ sunu vbe egbe ẹre. Ne ọkpọkpọ wan mẹ, ude mwẹ ne ọ mwamwa da wẹ ọ sunu vbe egbe ẹre. Ẹdi Osanobua vbe tie ni ka o. Kọbọ kọbọ na rhirhi mu ẹmwẹ wẹ ve na, ọbo ni gha lo vbe na vbe. Okpia ghi ne okhuo ghi nọ wẹ ne irẹn sue ni wẹ vbe baby, ọmwa ni gha wan mẹ te ọ gha lo vbe na vbe. Enikaro gha jọ ẹwe mianmwẹ stroke, enikaro gha jọ ẹwe mianmwẹ uki. Emwi ne ọ gho vbe a gu mwẹ sinmwi, u rre, u lẹbu rhie a sẹ nẹ, oghọghọ ne ọ rrọọ gha miẹn, u gha tọ. Eto ne ọ gbe ma wẹ ya egbe to nọfua. Ẹvbo na ma mwẹ egbe, te ẹvbo na gha vbe ma wẹ egbe. Ke ẹ na kpa, gu mwẹ ne erhunmwu mẹ, gu mwẹ ne u ya khuọ ọmọ na. Wa bẹghe guọ. Gu mwẹ ne erhunmwu mẹ, gu mwẹ ne u ya khuọ ọmọ na. Ẹ wẹ ne egbe misbehave vbe school. Ẹ wẹ ne egbe miẹn okuo balọ, eni Jesu. Ọmọ na ya gbe egbe Galilea mọsi. Ọni sẹ, baby girl, ẹ tama ọ vbe gbalegbe o. Wọn? Ẹ tama anybody. Danmwẹ wa. Ẹmwẹ baby girl, ghẹ tama vbe ọ gbalegbe o. Lahọ, ẹ tama vbe ọ gbalegbe. Uwẹ na wẹ imẹ ọre wẹ ne police. Viẹ di pẹpẹ ladian ma emwa ni ye school ghẹ bẹibẹi. De a convoke mẹ ye 12 years unu yo na. I gha dẹ ọkpa rẹn eva. Ne erha vbe iye uẹ ne ọ rre emwi ne iran ke odẹ emwi mẹ. Ẹ o, ma kpa ma ẹvbo usotu ne erha vbe iye uẹ sẹ. Wa miẹn okuwu vbe egbe. Vbene u te do ya rhie amwẹ ne uwa. Vbene uwẹ na hẹ wẹ imẹ obọ vbọ, dabi ne ọ bi wẹ ne u do to oghe na vbe adesẹ. Ọna e video na. Bẹghe guọ. Oghe rre emwa, arrange rre emwa. Vbe vbene I ya guan vbe iyeke wẹ, mẹ ọ vbe advice ovbi ọkhan na, ne ta ma vbe police, ne guan kan ẹn. I na wẹ ya tie wẹ tuẹn mwẹ o, 'cause ọ mwẹ ẹtin ne mwẹ wan. Wa, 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 wa. Ọ ma he lọ ẹvbo. Vbe guọ, de te irẹn lọ, irẹn ye ghe 12 years. Ovbi ọkhan na, ẹ vbe van wa re, a ma ghe te ọ gbe igbe agia rrie igho nẹ. Iran nọ mwẹ wẹ ne iran nọ mwẹ, I ma iran ya nọ mwẹ, I ma rẹn ẹdẹ. Up till now, iran ye investigate diọn mu wẹ rre. Because imẹ ni ọ fiẹ ne iran na mu mwẹ rre ne ukpo. I na gbe suitcase evba ni, lawyer mwẹ ni rhie, criminal lawyer ni rhie. Ọnii na khama iran wẹ iran gbe gera rẹ ẹdẹrriọ ni, iran ku police ni, iran mu mwẹ muẹn. So iran wa do a mu wẹ vbe every time, nọ wẹ diọn mu wẹ rre. Iran ni mẹ ya do nọ mwẹ, iran wa vbe get ni nọ mwẹ, ni lele, ọ ti aro, ọ vbe lele get mẹ yi ba iran. Iran i ma ya lele, iran na do change number mwẹ. Iran i tie mwẹ, mẹ i tie iran. Iran vbe get ni, iran ọ ghi yan mu iran rre, I na stop ya lele iran. Ẹ yan mu wẹ rre, simple, okay? Ẹ yan mu wẹ rre, ọvbokhan tiọn okhian, eru a ta. Girlfriend ọtiọn okhian, ẹ yan mu wẹ rre. Dada vbe. Ọ guan vbe phone, ọ na wa gu ẹgui ba vbe before. Ọ ke do a na khian vbe khian. Ọ guan vbe phone, wẹ ẹyẹn je ghan, ẹyẹn je ghan. Do rre la ni ne a danmwehọ mwẹ. Change. Give your life to God, baby girl. Give your life to Jesus. Ye Chukwudu, do vbe ke do watch. Ge baby girl ladian vbe uwu eghan. Wa i gbolighi vbene ọ rre uwu eghan ni. Wa i gbolighi. Wa gie ladian vbe uwu eghan. Ọmwa da ghe na. Ọmwa ne ọ rre uwu eghan vbe ku uwu eghan gbolighi. Wa ghẹ ya ladian ẹn. Wa ma ghẹ ta, iran ti destroy life for me. Wa ma rẹn. Iran ti destroy life for ghẹ. Igho emwi ya, ọ ma na gbọn rre uwu eghan. A fian 12 years nẹ, wa gie ladian nẹ. Wa forget emwi igho emwi rhọkpa. Do rre la ni ne uwa danmwehọ. E story ne ke na ta vbe eni na ọmwa agbọn. Ọ gha bọrọ egbe susẹ vbe arria na rria vbe. E story irẹn na, because a gha ne iran ni rre village evba, e proof rrọọ. It's good to say the truth. E proof wa rrọọ, e ta wa, a wẹ te irẹn ma guan, irẹn ma guan ni irẹn nẹ vbe evba. Because ọ ka ghẹ na, which glory dey away. Ne uwa na wo wo, I wa do rinmwian uwa, na I ghi ẹghẹ na na gui. Because mẹ ta nẹ nodẹ, imẹ te vbe tell me every time. But ma vbe brother ne ọ rre Japan, ma guan nodẹ, I na wa forgive, because the brother was so nice, very nice man. I na wa forgive baby girl, forget everything. But baby girl, gbe ne egbe ye egbe o. Gbe ne egbe ye egbe o. Gbe ne egbe ye egbe, France ẹvbo wẹ o. Gbe ne egbe ye egbe, do rre uwu eghan. Vbene u rre evba ni, ne ọ ma tie aja mẹ, mu mẹ ya wẹ prayer. Ne u ladian vbe uwu evba. Gbe ne egbe ye egbe o. Si ovbi ọkhan na rre vbe ẹkun o. Gbe ne egbe ye egbe o. Ena ba ghẹ gẹ tu mẹ, wa rhie mẹ, ne u gu mwẹ tie vbe uwu eghan vbe akhuẹ. Gbe ne egbe ye egbe o. Ovbi ọkhan na guan o, wa rrie oja o. Wa rrie oja, wa pay damage o. Ẹbo exist, eh? Do ma ẹbo kpa exist, vbene uwu ẹbo sẹ, mu ovbi akhe ye ototọ bed, wa fe vbe, wa fe efe na mu ọma kẹkẹ ne u fe. Gbe ne egbe ye egbe o. Vbene uwa rrie ọkpa ni, plan vbene uwa ya ladian ẹn. Then what will you gain to gain the whole world? Iwinna igho wẹ eje na, u kpa gele reason wẹ. Avbe gha rre ke vberriọ ne iwinna igho ma mu ọmwa, igho vbe mwẹ igho esu, igho dan, spiritual money. Wẹ ma ghe ọmọ ne ọ ba ghe ọ ja sẹ jua. A wẹ ọnii ọkpa nọ, ọmwa ni ma mu wẹ. Egbe igho vberriọ wẹ na rriọ, wẹ ma ghe fe wa miẹn, wẹ ma ghe ọlọghọmwa wa miẹn. Baby girl, take time o, take time o, take time o. Uwẹ mwẹ ne I tama wẹ na, wa take time. Wa pray ne u ladian vbe uwu baby ni ne u ye, ọ de prayer mwẹ ne I pray nuẹn. 'Cause a na erhunmwu ne oghian ọmwa ne ọ rre uwu eghan. I want you to be out there and stay away from ojuju level. Wẹ na vbe rre uwu eghan, na vbe mu iye Chukwudu vbe a rria wẹ ẹbọ. Bọbọ ka wẹ ka, I vbe tama brother nodẹ, wẹ ne ọ gie wẹ, ne u ẹwẹ rre vbe ẹmwẹ ukpọbọ na la. Give your life to God. Vbene ukpọn ne ọ fua sẹ gbalẹ to, wa miẹn vbe uwẹ. Vbene wẹ a like, ne ọ wa mu ẹko, wa sẹ ẹdẹ ne ọ biẹ. Ne ọ wa mu ẹko ye ukpo, sẹ ẹdẹ ne ọ wa ya biẹ. Uwẹ wa mu oghe. Ọmwa ne ọ wa rẹn ọmwa ne ovbi ọtẹn uwẹ, eje ọghe rre uwẹ. Da wẹ igho ne u gualọ, a wẹ ọmwa ne ọ ka je gha vbe ẹvbo na. This is the real. A wẹ ọnii ọkpa vbe nọ, ọ ma vbe mu wẹ wẹ, ẹ o, I ka je gha nẹ vbe ẹvbo na. U ma vbe ta ne egbe wẹ. Wẹ ladian, uwa ma mu wẹ ye eghan. Ijọrọ mu wẹ ye eghan. My sister, More money. La wo wo. Wọ́n la ọ. Ọ gha tie wẹ, wẹ nọ tie mwẹ. Ọmọmọ na mẹ i te, ọmọmọ na. Ẹ, gu mwẹ nẹ rhunmwuda mẹ, u mwẹ na, nene ọmọ, u mwẹ ya zọ je na. Yeah, 4 years and 7 months ọ ye na. October ya gba 5 years, October. Mẹ i yere ghi wẹ gbe video na. Vbọ ghi a ghẹ ya ru ẹ na, vbọ ghi a ghẹ ya ru ẹ. Mommy, ẹ te ta ru vbe na, wo vbe ye crèche, 11 months ọ ya sẹ crèche. Iran complain vbe ọ gbinna. Wẹ do yan wa tu wẹ class, ọ wa ba wọn, ọ wa mu ẹcha da ya ya. Ẹ ta ru vbe yọ ni, gbọdọ ọ da so vbe asọn. Ọ wa da so vbe asọn. Wa, mommy, wa miẹn vbene ọmọmọ yi ya ru ẹ. Ẹ i viẹ. Ọ ya ru ẹ. Ẹ i viẹ. Ẹ i viẹ. Oh, a wa ya ba nuan vbe school. Nene ovbi ọkhan na do a ba nuan vbe school. Ọnise. Ọnise. Ọnise wọn. Ọnise kẹ ẹ na kpa. Emwi werriegbe iwu ọmọ na, ẹtin Osanobua. U gha lu amẹ, u mwẹ na ya khu ọmọ na. Ẹwu ne ọ ghẹ ne ọ rrọọ egbe, yere ghi ne wẹ gbe video na. Ọmọ ne ọ send video na gu mwẹ agbọn ama wẹ. Ọmọ na gha wan mẹ, u gha mu ẹkẹ gbe ẹwẹ vbe ukpo na. Isẹ. Ne ọ kpokpo wẹ kpokpo ọmọ na gha suẹn ni wẹ vbe awẹ ẹbọ, na suẹn ni wẹ vbe awẹ ọbo. Ọmwa ni gha wan mẹ te ọ gha lo vbe la vbe. Ẹtin Osanobua ya na erhunmwu na, ẹtin emota ne ọ ka wẹ ke ọba. Ẹtin de ne okpokhuo ne ọ do ye gbe fi oha nẹ do. Ẹtin dia ni ye ẹsike ne ọ jọ okuo nẹ do. Ne ọ wẹ ne u ghẹ rhie orhiọnrhiọn ẹvbo ebo, ọmwa ni gha wan mẹ, ọ gha lo vbe la vbe, ọ gha la iyeke rhie orhiọnrhiọn ọnrẹn. Ne ọ wẹ ne ọmọ na ghẹ ladian vbe otọ nẹ do, ne a ghẹ vbe ka ba vbe Ẹdo, ọmwa ni gha wan mẹ, ọ gha lo vbe la vbo. Obọ wẹ gha ku uhunmwu nene ọkpokpo wẹ. Obọ wẹ gha ku uhunmwu nene ọ khu wẹ khian, ku wẹ ke ọmọ na. U gha ja mẹ, u mwẹ na ya khu ọmọ na. Emwi ne ọ ma ma ne ọ rre egbe ẹre, te ọ gha khian emwi ne ọ ma. Ija mẹ na ya deliver ẹre, u werriegbe miẹn okhuo eve vbe egbe ọmọ na. Ka ẹ na kpẹ teacher werriegbe complain vbe egbe ẹre. Erriọ ọ gha je vbe ẹtin Osanobua. Bẹ́ẹ̀ ni u ne ye ra, ye iyu ẹ. Ẹ, wa wẹ ne ẹbọ ya khu ẹvbo akota na. Uwẹ wẹ eghian ne ọ rrọọ egbe, idobo, ẹtin, ukpokpo wa, ukpokpo e, ẹwu igbiagia. Okay? Iwẹ ne ọ kie ẹwu igbiagia, 'cause a ma ko ye ukpo bi. So, u tie mwẹ, e picture ni ka ukpẹ nia. Ayi, mo wọ sẹ ne mi wi a send ẹkun ẹre. Ẹ, wẹ nọ send ẹ, wẹ nọ send ẹ gu ẹ nu gu ima ni ka o. Nọ bọ sẹ sẹ nuẹn. Wẹ nọ challenge ọmwa ne ọ khu wẹ khian. Kọbo kọbo na mu ẹmwẹ wẹ gie. 'Cause emwi ne ọ gho mwẹ, a gu mwẹ si mwẹ, a mẹ biẹ ọbo ni sẹ vberriọ. A gu mwẹ si mwẹ emwi ne ọ gho mwẹ. At all. Sokpan wẹ ghẹ believe in your bo. E baby girl gha tie wẹ tama wẹ nọ tie mwẹ. Wẹ nọ tie mwẹ. Davbe. Ka Osa ẹtin wẹ. Idẹnẹ ni store number wẹ. Bẹghe ni a miẹn number ẹre. Wa meet you. Idẹnẹ ifian ni wa store number na. Mẹ i vbe ya rre WhatsApp. Jo ya tuẹ. Wọn? Jo ya tuẹ. Yo, she. Aso, aso agilẹ ye begue. Then I just private number wẹ gba video na. Okay, mom. Okay, mom. Ubẹghe number kpa nọ tu. Hello? Okay. Call, bye bye. Private number mwẹ na. Hello, God bless you. Hello, La mu emwi ye unu rre, mu emwi ye unu rre, du unu gu mwẹ guan. Mu emwi ye unu rre, mu emwi ye unu rre. Ẹ, wa mu emwi ye unu rre, emwi ne u ya gu unu ni mu ẹn. From Italy. Osa ẹtin wẹ. Isẹ. Isẹ. Mummy Nika, one of Italy, fighting well, fighting well. Inside the city, I think for my testimony, na kene kelele wẹ, in 2018, Osanobua vbe wẹ ne ya ni gualọ ya vbe nẹ. Osa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Kọ. Mẹ ọ ka kọ ni wẹ na, tama wẹ na wẹ ivbi nẹ ya ru iran wa fi gban. Ọ na do lele ovbi mwẹ ẹghẹ ni. Vbe mu ẹre ye prayer kẹrẹ ẹghẹ ni, a de na do va wẹ na wẹ ne ka wẹ tie Osanobua every month ya 1,000 naira ye. Okay, ọghe prayer yi na khin na. A te wa danmwehọ. Avbe dọlọ ẹvbo. Avbe emwa ni bu oyin ku. Avbe emwa ni je owa ọmwa mu ọmwa ya guan. Uwa ghe matter na. A te wa ya do believe nẹ wẹ iye ọmọ na ma koko sẹ. Mummy, mẹ ka gbinna ne uwẹ nẹ vbe nodẹ. Okay. E live video ọkpa mẹ i wa scroll khian vbe TikTok, ẹ na miẹn picture wẹ, e Lady J, ẹ yan tie the woman, e first time ya come across, ẹ na miẹn picture wẹ vbe ọ mu ẹ, ah. Ẹ na do a danmwehọ vbe background, I ghi zẹ danmwehọ, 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 danmwehọ. Ọ ye nene, baby girl ne irẹn da wa guan fo, ẹ i mẹ na la ọ. So according to emwi ne emwa ya judge vbe the platform, ẹ i mẹ i do ya i guan. Ẹ na wẹ, according to vbene ya ke the story na, I na wẹ, vbene, I na wẹ ẹmwata, ọmọ ne ọ rẹn lọ vbe ẹvbo, ọmọ ne ọ rẹn lọ vbe ẹvbo, ọ rẹn wẹ, emwi ne uwẹ ta, ẹ emwi dan, because e police ẹvbo ebo, ena e police officer kpọba. E police ẹvbo ebo, iran, for you to be a friend to someone, uwẹ ọse wẹ na khin na. Yes, for you to wẹ ọmwa wẹ na khin na, ọse wẹ na khin na, wẹ te ta wẹ u ma emwi ne ọse wẹ ru. That is number one. For you, emwa wẹ, ọ te suppose ne u te ta wẹ, u ma emwi ne ọ ru. Ọ te suppose ne u te ta wẹ, u ma emwi ne ọ ru. Vbene iran tie wẹ, ne I na wẹ, ẹ o. Mummy Iyore na ta wẹ irẹn ma emwi ne ọ ru. She's implicating herself because she's a friend to that woman. For you to say wẹ, u ma emwi ne ọ ru. Uwẹ, in fact, odọkpa iran mu ovbi uwa eva la because wẹ te ta wẹ u ma emwi ne ọ sẹ wẹ nọ. Ma wa bun vbe nodẹ, ma na, as in, because vbene ọ suppose ne emwi a ye vbe ẹvbo ebo, ẹ i nọ. Except wẹ ọmọ ne ọ ma rẹn law, except ọmọ ne ọ ma rẹn anything concerning ẹmwẹ ọgbalegbe. I na wẹ, emwi ne ọ suppose, ọkpa wa rre, ọ wẹ, ọ te suppose ne Mummy Iyore ta wẹ iwinna hotel ọ gha ru, I na wẹ no. Ijo. I na wẹ a wẹ iwinna hotel, ọmọ ne ọ winna iwinna hotel. I na wẹ ẹvbo ebo, a i te wẹ emwi lẹ vbọ. Ọmwa ne document ọghẹ ẹvbo ne ọ winna. I na wẹ, Mummy Iyore. I na wẹ Mummy gha ta wẹ hotel na winna. Mummy Iyore, ọ khian rhie ọmwa ni, ọ rhie avbe ọgbalegbe a rhie e company ne ọ na winna ni, e hotel ni ne ọ na winna ni. Ọ show vbe computer, ọmwa ne ọ vbe winna vbe ẹvbo ebo, ọ show, ọ vbe show vbe computer wẹ ọmwa na winna, ọmwa na winna. I na wẹ so wa ghẹ gha guan na miẹn wẹ, ẹvbo ebo ma ya ye. You understand? So I really fought for you, not them. Mummy, ya ye rhie iwan ni so ni, ya ye rhie nuẹn. A wẹ emwi vbe ne Osa gualọ, Mummy Iyore. A wẹ emwi vbe ne Osa gualọ yo, Mummy Iyore. A wẹ emwi vbe ne Osa gualọ, Mummy Iyore, Mummy Iyore, ne ovbi ọmọ zẹ. A wẹ emwi vbe ne Osa gualọ, Mummy Iyore. A wẹ emwi vbe ne Osa gualọ yi na o, Mummy Iyore. A wẹ emwi vbe ne Osa gualọ yi, Mummy Iyore, Mummy Iyore, ne ovbi ọmọ zẹ. Wẹ gha gualọ Mummy Iyore, u gha rrie ẹvbo ikpotoki, ẹvbo na tie ẹre France. Vbe ẹvbo ebo evba ne irẹn wa ye. Mummy Iyore mwẹ o, okhuo ne mose mose, okhuo ne tẹbu tẹbu o. Mummy Iyore mwẹ, ghẹ danmwẹ unu agbọn o, ghẹ danmwẹ ne agbọn ta. A wẹ emwi vbe ne Osa gualọ yi, Mummy Iyore, a wẹ emwi vbe ne Osa gualọ yi o, Mummy Iyore, a wẹ emwi vbe ne Osa gualọ yi na, Mummy Iyore o, Mummy Iyore o, ne ovbi ọmọ zẹ. Wa tọ, wa kpẹ, wa mose, Mummy. Wa kpẹ, wa mose. Mummy ẹmwata, ọ rre uwu ẹmwẹ, ọmwa nọ, ọmọ Osanobua, ọmọ ne ọ mwẹ ekhọe ẹmwata. Ọ rẹn eke ne ẹmwata ke de vbe emwi ya. Ẹzọ gha rre otọ, ọ rẹn eke ne ẹmwata ye. Except emwa ni ma like wẹ, e girl ọkpa gha rre evba ni vbe ne odẹ Sylvia tie ẹre. E girl ne ọ ma mwẹ emwi ne u rhie ẹre, wa vbe ma evba egbe vbe ọdẹ, ẹ vbe follow wẹ, but e girl ni vbene irẹn ya mu ẹmwẹ wẹ yan ru, ọ wẹ Mummy Iyore ne irẹn wa hate ẹre. Ọkhọ na miẹn ọkpa wa kẹ vbe umwota agbọn na wa wa. Eso wa wa tie Mummy Iyore, a gha na wa si a re, ọmọ ne ọ ma rrie uwa ọghẹdẹ, ọmọ ne ọ ma rrie uwa iyan. Wa sẹ ne ọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ne ọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, de uwa ma vbe wẹ ẹmwẹ, problem ẹre rrọọ, but wẹ, make sure wẹ vbene uwẹ vbe hate ọmwa, erriọ emwa vbe rrọọ ne ọ vbe hate uwẹ. You know, so, Mummy Iyore, ẹ danmwẹ unu agbọn. Emwa ya ti like wẹ, emwa ya ti love wẹ, iran ya ni si e matter na na, avbe eghian wẹ ni rre uwẹ, ẹ i ya khin. But have it in mind wẹ, Osanobua ọ fight nu, Osanobua ọ vindicate wẹ nẹ vbe emwi ya. Wẹ sẹ Mummy, wa tọ ukpẹ. Osa wẹ sẹ, wẹ sẹ ovbi iye mwẹ, wa ya wẹ sẹ. Wa ba bẹghe emwi ne I kpe na na. Baby girl, bẹghe guọ. Bẹghe. Aish, ọ ghi kọn, I vbe ta vbe the video. Ọ gua, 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 gua. Obẹ ne I na ta vbe ne ọ de na wẹ, wa gu ẹre guan. Ọ wẹ yẹn je ghan. Bẹ I vbe ta vbe the video. This video, ọ sẹ 4, 5 years nẹ. Video na do kpe na. Old video. I na wẹ, 4 years, I na wẹ vbe do ladian, ma na wẹ mọ vbe do mu iyẹn ne ọ gbalegbe. I ta vbe the video, gẹlẹgẹlẹ, ọ gẹlẹ do sunu. Hello? Hello, come on, love is. Come on, je, Osaẹtin wẹ. Come on, me. Come on, Osaẹtin wẹ. Iran fi ni uwerriẹ nẹ, iran fi ni uwerriẹ nẹ, ẹzẹ yi iran, iran ni iran o. Iran fi ni uwerriẹ nẹ, iran wẹ iran ma ta wu wọ gie okhuo ni 12 years eghan. Iran fi ni uwerriẹ nẹ si, a confusion la iran gbe nẹ. Iran ta o. Iran fi ni uwerriẹ. Ah, ẹ te bẹghe bẹghe wa go. Iran wẹ te bẹghe bẹghe gha go na. Ah, Titi ni, ọ fi ni uwerriẹ nẹ. Ah, wẹ na fi ni uwerriẹ. Iran ni ọre, ọ yere live video, ọ yere live video. Yẹn wa ye guan ni ha vbe otọ. Ọ fi ni uwerriẹ nẹ, mẹ. Wẹ na fi ni uwerriẹ. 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 Iran fi ni uwerriẹ nẹ sin. Ọ ma, emwi ne iran vbe ta vbe evba na, ọ ma vbe follow. Wẹ na fi ni uwerriẹ. Mẹ miẹn confusion, confusion da la iran miss na. Ọ da la iran miss, iran fi ni uwerriẹ nẹ, iran wẹ, ẹ rhie iran vbe ta, wẹ iran ma ta wẹ, 12 years. E jealousy, e jealousy. Iran do ladian wẹ uwu Facebook, migho, ẹvbo ọgaga wẹ, ọ lọghe iran. Ẹ dẹdẹ ivbi rhọkpa tọ. Ọ ma wa ladian ukhunmwu wẹ, ọ ma ni ta ẹmwata, maybe ọ ma ni guan good about iran wa drop ẹre. Then ọmọ okhuo ọkpa vbe evba ni na, okhuo ni wẹ yẹn na, wẹ ẹzọ da fi yẹn vbe yẹn, yẹn na mu bu wẹ a dee, wẹ na deba ọ da fi yẹn. Because ọni na, because u ma deba yẹn wẹ, wẹ ọ wrong na, ọ na vbe mu ẹmwẹ wẹ, ọni wa ro, ọ ro vbe uwu ẹse, ọ wẹ. Ọ ma mi, ọ ma mi, ọ ma mi. Ma bẹghe, because u ma deba, because u ma judge ẹre, u ma deba ẹre wẹ, u ma to oghe nọ ya favour ẹre, u ma ta ẹmwata nọ ya favour ẹre. Ẹ nọ mu, ọkhọ nọ gha ije mọ mu ẹzọ gun, ọ gha rhie abe ibo yẹn gbe. I rhie bribe, a ma wẹ ya do bo yẹn gbọmọ ne ọ ma rhie abe, I don't do that. Jealousy. Iran fi ni uwerriẹ nẹ sin, iran wẹ rhie iran vbe ta, iran wẹ ma vbe ta wẹ ọghe 12 years. Iran vbe fi, iran wa gi iran si wẹ, u ma bẹghe uwa, wa ya gualọ iwinna, avbe obẹ wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Na wẹ wa na, ọ suppose ne ọ ba khulo vbe ẹvbo, ọ ma vbe, because avbe ọ rhie ẹvbo ẹyan khin, ọ rhie ẹvbo nọkhua. Mummy, ẹzẹ yi iran re. Ọ ma wẹ sẹ. Ẹzẹ yi iran re, iran vbe fi ni uwerriẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ si life na, ẹ ke emwi esi. Orhuọn ọkpa rrọọ ne ọ susẹ ni biyo. Orhuọn ọkpa rrọọ ne ọ vbe ogue ni biyo. Emwi ne u rhirhi a ru vbe na gie gha re ne ọ ma. De imẹ rhie girl na ne police. I ghẹ miẹn ọghọghọ, mẹ iran vbe wu fua nẹ, wẹ ugbe ne ọ re filo. Wẹ ne igho ne irẹn zẹ ye obọ rhunmwuda mwẹ, ya wu fua nẹ na. Ya rhie ọmwa ye ghe 12 years ye mẹ ye gha ro re. I must to wu na. Isi ọmwa ye obalọ ne imẹ a enjoy, ne irẹn ya rre uwu obalọ. It can never work. Ọ gha wu Ijore wu, I gele wu, emwi ne I kọ nọ. But I ma na rhie wẹ ye ghe wẹ ne Ijore wu, I tẹn mu. Your curse go bless me. Ọna ne u na mwẹ ọ promote mwẹ. Ẹtin Jesu nọ, but ẹtin enikaro. Ka bẹghe vbene I ya guan ẹn, the girl na mu ẹzọ na rre vbe 4 or 5 years ago. U na ku uwu eghan tie ẹre vbe iba ẹre. E video na ma sẹ na, ọ wẹ egbe mu wẹ ye ghan. Ovbi ẹghẹ na do miẹn ẹko ne vbe video wu wẹ mu irẹn rre. But ọ ma miẹn ẹko ma vbe police, but police irẹn wu wẹ nọ. Iran must to, eh? Wẹ ọmọ ne ọ ka je ghe 4 years, u ma vbe a mwẹ wan. Ne u ya rre girl na, wẹ o, ẹ la mwẹ, wẹ ma need anybody vbe owa mwẹ. Uwẹ vbene I ya secretary. Mummy, Osaẹtin wẹ. Osaẹtin wẹ, ọtẹn mwẹ. Osaẹtin wẹ, mummy. Ẹvbo vbene iran khuan sẹ, ẹvbo vbene iran to ghe ni sẹ, uhunmwu iran iran khian ya muẹn. Isẹ. Emwi ne ọ rhirhi mwamwa uhunmwu ọ khian ya mu okhuo ni. Isẹ, isẹ. Ọkhọ na khua, ọkhọ na ya, ne ọ ya wẹ ẹvbo ẹkhokho, ọkhọ na ya wẹ ẹvbo igue, ọkhọ na ya wẹ ẹvbo ẹtẹghodo ne ọ rre igue ọ ghi rre iran. Uhunmwu ọ khian ya muẹn. Ẹvbo ne ọ wẹ sẹ, ẹ sẹ wẹ egbe, ke ota ke owiẹ ọ na ya wẹ o, ẹ sẹ wẹ egbe. Because I ma miẹn emwi ọkpa ne uwẹ, e video ne u vbe play ba, ọ show evidence wẹ, yes, you are there to be a mother to everybody. Oh. Ah, you are showing love to everybody. Ọmwa wa gege wa ladian vbe obọ ọkpa wẹ iran do mu uwẹ rria. How are you going to work? Ọ lọghọ na. Ọmwa ẹtin gua, ọmwa ẹtin zagha emwi ne Osanobua rre chinia. Ọmwa ẹtin zagha, ọ lọghọ. Ovbi Osa okhin. Osa ye uguẹ ya gue wẹ nẹ. Ẹvbo emwi ne iran ru sẹ, emwi rhọkpa ghi de kan wẹ. Iran hia, vbe iran sẹtin, iran hia, iran sẹtin, ka van okota o, ka sọn o. Ẹvbo ne iran wẹ sẹ, iran hia, iran sẹtin. Ẹhẹn, ẹvbo ne iran feel ugbe ni sẹ. Egbe emwi ne ọ wa vbe sunu na, vbe ọ sunu da lady na, ne ọ yan ọmọ na, ne ọ mu ẹko ni ya gbe igbiagha. Ọ sunu da ọtẹn mwẹ ne okhuo. Ọmwa ne ọ mu lady ọkpa ne ọ mu vbe Dubai. Ọ na mu ọtẹn mwẹ ni khe, ọ da ta wẹ, my sister was 17 years. Iran mu girl ni kpa. Iran na wẹ okay wẹ iwinna rre abọ khian ya ru vbe Dubai. Iran mu ẹn sẹ Dubai na. Iran vbe ẹre na, iran ka rhie phone ọkpa ye obọ ne ọ gha lo. Ọtẹn mwẹ sẹ evba, iran na mu okpia nẹ, iran na mu okpia nẹ vbe owa ne ọ ye. Iran wẹ ne iran lovbiẹ kẹ. Ọtẹn mwẹ na go wia, vbe ọ sunu, ọtẹn mwẹ wẹ iwinna ashawo, iran do ya ru vbe emwa na. Vbene na, iran na, ọ na viẹ vbe ẹdẹrriọ, cause ovbi ọkhan nọ, na viẹ, ba ne egbe mwẹ ni na, ọ na viẹ, ọ i la ẹdẹrriọ igberra na, the next day, ọtẹn mwẹ na rhie phone na khama iye mwẹ wẹ ghe emwi ne ọ sunu vbe dia, ghe emwi ne iran do ya ye irẹn ya ru, wẹ irẹn ghi kue, wẹ irẹn ọ gha rrọọ ne iran mu irẹn werriegbe. The woman wẹ, so since erriọ ẹre nọ, uwẹ call emwa uwẹ, emwa ghe uwẹ vbe Nigeria, e phone wẹ ne a seize ẹre, iran na miẹn ọtẹn mwẹ phone. Iran miẹn ovbi ọkhan ni phone, ne ẹdẹ gbe call iye mwẹ, ne call ima vbe owa, ne khama ima ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne madam ye ya ru. Iran seize girl ni phone good 6 months. A ma rẹn ẹmwẹ ọtẹn mwẹ ni, iran na lo ẹre ya wẹ ẹki ashawo vbe odọ ni. Ukẹ girl ni na pay igho 80,000 Kuwait. 80,000 Kuwait, e girl ni play, ọ pay ne madam ghẹ. Okay, the girl na, ọ na do later do free vbe obọ madam ghẹ. Ukẹ na, iran na, the lady iran na sia, ne ọ khian. Ya khama ẹre na, ọtẹn mwẹ gha ta wẹ early this year na, wẹ the woman na, ọ ma rẹn ne egbe ẹre. Ọ i wa zọzọ vbe Dubai vba. Wẹ a, wẹ a khian rhie ọmwa, wẹ a khian rhie ọmwa ya suse, ọ mu ọmwa ke Nigeria rre sef. Wẹ a, ne ọ do winna ne uwẹ. A ye balọ egbe ya ru emwi. Ọmwa ne a wi irẹn ru, mu ẹn ye omiọn vbe, cause emwi ne u khama ẹre ọ ke kpa owa rre. Egbe mwẹ so rẹ, a wi emwi dandan iran. Wa wi emwi dandan, uhunmwu wa ya muẹn. Ọmọ so sunu da wẹ. Ẹvbo ne a wẹ sẹ, iwinna ashawo a kha na, iwinna uhe a kha na. Iwinna uhe. Uhe ne a ma ya tie ẹbọ ne ọmwa sef, a ya tua sẹ nuẹn, ọ ye suẹ egbe. Ọ ma wẹ, ọ ma kie vbe asọn ya tie ẹbọ nuẹn. Ọ ye suẹ egbe. Ẹ ye iwinna uhe ya winna, iwinna uhe emwi ne okhuo ya gbe asa nẹ. Mami, a ta kpẹ. Ẹ ma vbe gbe. Ọna, ọghọghọ na, a gbọgbọ ni na. Mẹ a rere zọbọ vbe na. So it's very bad. Ya wa enjoy egbe. If you are, I just want to celebrate Grace today. Yes, so everybody celebrate Grace. So na so na. Celebrate better meat. I want to celebrate Grace. I greet everybody o. I get it. Mommy, you are blessed. Amen. What a holy mommy. Osa gu wẹ rrọọ. Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ, mommy. Emwi ne a rhie te ra khin, wa ma bẹghe ma ni mọ sẹ ne wa bu vbe ẹvbo ebo ra. Okpia okhuo, mu na learn from mommy own o. Iran tie wẹ maybe emwi set a do wẹ vbe ọvbose wẹ na ru ne u ba do te emwi ọvbehe. I don learn from here, mommy. I learn from this your own, so I pick things. Wa pick emwi avbe ọtẹn mwẹ, wa pick emwi, no be just to come and listen. Una pick things o. Because ọmwa ne uwẹ ba ru ne uwẹ cover na nia, he is looking for your nyash. So let wa ja wise o. Wa ye gift ya bless mẹ, wa ye gift mẹ. Ah, wa ma rhie gua de mineral mẹ. Ọre six something ba. I a de emwi ni do he ni celebrate ye. Ah, no, no, no. Wa rhie gift mẹ, ekhue mu emwa ye, avbe uhunmwu ni guan yọ, ni guan guan. She, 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 she. Ekhue mu uwa. Ọ gha guan pra pra, wa ma lọ ẹvbo ebo. Wa rhie gift mẹ, wa de mineral mẹ, mineral, mineral. Ekhue mu uwa. Wa miẹn vbe oghe ne ọ khọkhọ miẹn vbe orhu. I'm a winner. I will always be a winner in the mighty name of Jesus. I will always be a winner. Wherever I go, I will be a winner. Anywhere I am, I will be a winner. Whatsoever I'm doing, I will be a winner. In the mighty name of Jesus, I will continue to be a winner.